Sgorio nawr, Pen-y-bont yn erbyn Hwlffordd. Button if you're watching on Sky Plus, Freeview or Virgin Media, or if you have a TiVo or Sky Q box, go to settings and use the audio selection option. Any problems, just call our viewers hotline. Joiwch y game, enjoy the game. Cicio pêl 12 llath. O fan hyn i fyna. Mae'n swnio'n syml yn dywe. Ond, ychwanegwch golgeidwad, cefnogwyr, awyrgylch, a chlysur, a hefyd y ffaith bod y pwysau gyd ar eich sgwyddau chi. Wel, sim rhyfedd bod pethau rhyfedd yn gallu digwydd. Mae wedi gorffen yn gyfartal, cicio'r smotyn. Chris Venables i gymryd cic gynta y cicio'r smotyn. Gic o'r smotyn. Mae'r dediad yn un wych. A mae Amon yn rhoi Hwlffordd ar y blaen. Mae Judson yw'r nesaf. O, mae'n hyll dros y bar. Mae nhw'n giciau da, dydyn. Byddech chi'n disgwyl i hwn sgorio. A mae'r lle yma bron yn fudan. Mor hunanfeddiannol, mor hyderus. A Brwsi yn cadw i ben. Os nad yw Seinti'n rhwydo, fe fydd Hwlffordd drwodd. Dyma i gyfle fo, i gymryd Pen-y-bont i'r Rownd Derfynol. A mae Seinti'n taro'r bar. A Hwlffordd sy'n drwodd. Ac mae Pen-y-bont wedi camu i Rownd Derfynol, y Gemau Ail Gyfle. A dyma ni, gêm ola'r tymor. Gêm fwyaf tymor o bosib hefyd. Rownd Derfynol, Gemau Ail Gyfle, uwch gyngor Cymru. Y gêm i gyrraedd Ewrop, a gêm sydd werth o leia £250,000. Pen-y-bont yn erbyn Hwlffordd mewn gêm, a alle fynd yr holl ffordd i giciau o'r smotyn. A rhywun fydde wrth i fodd gyda hynny yw cynchwilio'r canol cae Cymru Owain Tudur-Jones. Mae'n joio cicio'r smotyn, ond i ddim yn joio'r tywydd, le all yr hael Owain. Di hyn yn iawn, Dylan. Dim i fod fel yma mis Mai, siŵr, yn dyna fo. Dyna, mae'n oil y banc. Reit, Pen-y-bont yn erbyn Hwlffordd. Fel arfer, cyflwynwyr chreu, o'n i'n hoffi gofyn y cwestiwn pen ar y bloc, pwy'r ffefrynnau. Os pwynt, achos mae'r Gemau Ail Gyfle yma, o'n mynd rhywbeth yn digwydd. Wel, dwi'n meddwl y gwir ydy, so ti wedi gofyn i unrhyw un o'n ni ber i'w 10 diwrnod yn ôl, pwy fysa yn y ffeinal, y Bari neu Fae Colwyn. Dyna oeddwn ni'n ddisgwyl o ran sut oedd y tymor di mynd, ond dyma ni, Pen-y-bont yn erbyn Hwlffordd. Felly mae yna unrhyw beth yn gallu digwydd. Da ni'n gwybod hynna. Di Pen-y-bont yn chwarae dda? Na di. Ydi och? Na di. Maen nhw wedi cyrraedd, a maen nhw fewn un gêm gartra i ffwrdd o gyrraedd Ewrop, a wedyn Hwlffordd, come on. I record nhw yn y Gemau Ail Gyfle. Mae hwn yn gaddo bod yn dipyn o gêm. Ie, nhw yw'r deilied wrth gwrs. Mae werth atgoffa pawb am y gemau yma hefyd. Y Gemau Ail Gyfle, lle yn Ewrop. Mae yna newidiadau tymor nesaf, ni'n mynd i 16, ond yr achlysur o gwmpas y gemau yma. Mae nhw anamal iawn, maen nhw'n siomi ni. Na, am sawl rheswm, fel ti wedi deud yn barod, faint o arian ma'n olygu'r clybiau. Mae'n gallu cadw clwb yn fyw a gwneud gwahaniaeth mawr am blynyddoedd i ddod. Ond wedyn, trip i Ewrop i gefnogwyr, maen nhw'n meddwl, come on, da ni eisiau holiday. Felly mae yna wahanol elfennau i'r gêm yma, a mae pawb eisiau ennill rhywbeth. Felly mae yna gyfle i cael dydwylo ar tlws mewn gêm sy'n mor fawr a hyn yn golygu gymaint o bobl, ddylia bod hon yn gracar. Ie, maen nhw'n achlysuron go arbennig. Fel oedd Owain yn sôn, Pen-y-bont ddim wedi bod ar ei gorau, ddim wedi ennill mewn 90 munud ers y cyntaf o Ionawr. Ond dyn nhw'n angen ennill mewn 90 munud. Yndyn nhw. Mae rheolwr Rhys Griffiths gyda Sioned Dafydd. Wedi cyrraedd Ewrop ar 2 achlysur yn y gorffennol, ond dyn nhw eriod wedi wneud hynny trwy ennill y Gemau Ail Gyfle. Rhys, great to see you again. Now, you said before the Colwyn Bay game that Pen-y-bont were the outsiders, so what are you today? Evens, I think. I don't think there's anything between us, is there? I think you could make an argument either way. Of course, we're at home, which is a big positive, and we've got a good record against them. But they're on a great run of form. And yeah, so it could go either way, and you can certainly make a case for it. I'd imagine it'll be
a tight game, which is decided by a moment, I expect. And of course, it's been a while since these two teams have faced each other. We saw you at Jenner Park on Sunday. You know, what homework have you been doing on Tony Pennock's side? Yeah, well, look, obviously I know him well, and but yeah, I was at the game, and you know, first 20-25 minutes it looked like it was going to be Barry comfortably, but they grew into the game. They managed to dominate the ball, which is what they like to do, and then in the end they probably got their just reward. So, but I know the team very well. I'm sure they know us very well. Not many surprises in their team, and I'm sure that they're not surprised by ours. And of course, last weekend was a dramatic weekend for both teams, both having to go away from home, both winning on pens in the end. But the fact that you're here today, you're the home side, how much of an advantage do you think that could be? I don't really know, to be honest with you. I think we beat them here earlier on in the season. They went a goal ahead, but then we beat them down there as well. So I don't think it makes an awful lot of difference. The biggest difference, of course, is if we win, it makes a more special occasion for us. Equally, if we lose, it'll hurt more being at home, I would imagine, and there'll be no escape for us, will there? So, yeah, we've just got to go out there, give it our best, and hopefully we give the people of Bridgend something to cheer. Rhys, diolch, pob lwc. Ie, mae Rhys Griffiths yn crynhoi teimladau pawb fan yna. Does dim llawer yn hon gallu fynd unrhyw ffordd i daflu'r ystradebau atoch chi. A dyn nhw ddim wedi bod ar ei gorau, ond pan chi ddim ar eich gorau, fi'n cymryd bod chi angen dangos cymeriad. Doedd Pen-y-bont wneud hynny wythnos diwetha. Dyna pam maen nhw yma. Dyna pam maen nhw yn y ffeinal oherwydd y cymeriad. Mae'n mor syml â hynna. Dyn nhw ddim yn y ffeinal gan bod nhw wedi bod yn chwarae'n dda, sgorio lot o goliau. Maen nhw yna oherwydd mae yna chwaraewyr ar draws y cae gyd, ond yn enwedig PêL-DROED wythnos diwetha, cawr, colossus os lici di. Ac i ddefnyddio be fysa Malcs yn dweud, mi fysa hwn y math o chwaraewr fysa'n cicio i 9 i beidio ildio gol neu ennill gêm. Mae mor syml â hynna. A ti angen chwaraewyr fel la. Ydy hwn y PêL-DROED yw'r gorau naturiol efo'r bêl wrth i draed? Na, ond di o ddim ots. A dyna pam maen nhw yn y sefyllfa yma, oherwydd cymeriadau fel hwn, ac fydden nhw'n teimlo, os allith o'n wneud y math yma beth, y bloc oedd cystal â unrhyw gol yn yr eiliad ola, wythnos dwytha Fae Colwyn, mae gen nhw jans. Ie, eiliad ola y gêm, o fe'n gwneud hynny, fy'n i giciau o'r smotyn. Fel chwaraewr, cewch ni mewn i'r stafell newid na, maen nhw'n bod o rediad gwael. Yw hwnna'n angof erbyn hyn, achos maen nhw fewn i'n gêm i Ewrop? Erbyn hyn yndi. Pan ti ar y rediad gwael, mae yn effeithio hyder. Ac eich ti'n chwilio am rhywbeth. Sut da ni'n gallu gwneud rhywbeth twtch yn wahanol? Sut da ni'n chwarae'n well mwyn creu a sgorio mwy o goliau? Ond wedyn ti'n cyrraedd diwedd y tymor, a ti'n meddwl, oce, pan bod ni wedi cyrraedd y gêm yma, oherwydd cymeriad, fel da ni'n newid drafod, felly fe ddim ots gen nhw o gwbl. Fydden nhw'n defnyddio hynna os rhywbeth yn deud, hyd yn oed os da ni ddim yn chwarae dda, da ni'n gwybod da ni'n gallu ffeindio ffordd o ennill. Felly, ia, fe ddim ots gen Rhys Griffiths sut maen nhw'n ennill y gêm yma. Ie, maen nhw dal yma, rhywsut, mae Chris Venables dal yma yn 20 oed hefyd, pan chi angen profiad, fel perffaith. Perffaith ia. Eto, da ni'n ailadrodd, neu dwi'n ailadrodd yn hyn, cymeriad, mae hwn yn un ohonyn nhw. A os mae Rhys Griffiths yn sôn am foment mewn gêm, dydy'r foment yna ddim wastad yn gorau bod yn screamer o 40 llaeth. Weithiau moment ydy'r bloc gan PêL-DROED sydd at y diwedd, neu rhyw beniad gan Chris Venables pan sy'n neb yn disgwyl iddo fo gyrraedd i. Felly, ie, mae gen nhw lot o'r chwaraewyr fela. Ddim yn mwy o deniadol os lici di, am yrfa mae o di gael. So wrth i fod yn sgorio'r win ar eto heddiw. Bydde, a byddwch chi ddim yn mynd yn ei erbyn chwaith. Reit, mae'n fis Mai. Fi'n gwybod byddwch chi'n credu ni o weld y tywydd, ond mae'n esgus i ni weld goliau gorau mis Ebrill, dyma gol y mis. Grydd i ddod i mewn yn fan hyn gan Tom Kelly. Tuag at y bostyn bellera. Dal yno ar ymyl y cwrt Cosby. Sam Billington, dyna i chi ergyd wych gan Sam Billington ar yr hanner foli am ffordd o sgorio gol gyntaf o'r tymor yma. Dyma nhw eto, Deacon i Abertawe, cyffuriad cyntaf yn Gompus. Chloe Chivers yn ffindio Amy Deacon yna. Mae'n gwybod yma'r gol a mae'n saethu a mae'n cael ei gol. A mae Abertawe yn heiddi cael y ail gol yma. Wastad posibiliad fe rhywbeth yn digwydd pan mae'r loc ar y bêl, ond mae wedi gadw i gorff greu chydig bach o le, mae wedi gyd yn hyfryd i fwydo hwnnw mae fewn at Bradley. Bradley'n troi, Bradley'n creu lle, Bradley'n ergedio, Canarfon ar y blaen, gol i
unigol gampus am ddiffyn gwael mae'r rhai i dweud. O mae gol gynta, Rownd Derfynol, Cwpan Cymru yn mynd i Gaernarfon. Jones am gol, am gychwyn i Gaernarfon. Yma ti Jones yn sefyll dros hon a mi yn bydd da ni gosod just gat. A mae honna yn special. Nawr dyma hwnna'n bêl dda i lwybr Bari. Dyma'r person mae Caerdydd eisiau yn y safle yma. Bari dros y golwr. Hyfryd, mae Caerdydd yn ôl yn y gêm. I ceisio hynna i cadw pen ac yn dechnegol i wneud e hollol wych. Kennethford, gallu bas. Fesur yn berffedd at Hawkins. Hawkins ymlaen at Owain Jones, tu fiwn at Hawkins, hwn yn symudiad hyfryd, ac ar draws, ac i mewn i'r gol a Greg Walters wedi dod at sgôr y gyfartal. Cyfuniad o Hawkins, Owain Jones a Walters yn gorffen yn berffedd yn y cwrt bach. Ie, oedd un dipyn o feisio Malcolm Allen sydd wedi cael y dasg holl bwysig o benderfynu pwy yw'r enillydd. Felly, Malcs, pwy sy'n mynd â hi? Wel, o'n y goliad da, ond o'n un sefyll allan, ac oedd ar y swyddfa mwyaf sy'n na, y ffeinal Cwpan Cymru, Sean Bradley, am gol, ond ffordd nath o dderbyn y bel, troi mewn i'n symudiad, wedyn y techneg na, i werthu dau o randiffynwyr nhw syrthio i llawn, a hanner y job dyn o'n cofio, nath o sgorio'n gwydigol wedyn. Felly gwych, Sean Bradley, gofus. A hefyd i wneud hwnna ar y chlysur mor special hefyd. O, go iawn. Ffeinal, mae'n eto eisiau gwneud o. Fydd o'n byth gofiadwy Gaernarfon am mynd i cyro'r Cwpan Cymru am tro gyntaf, ond i Sean Bradley hefyd cofia, i ddeitau blant yn y dyfodol. Ie, oedd hi'n dipyn o brynhawn i gefnogwyr Caernarfon. Malcs, pwy ti'n credu sy'n mynd i fod yn dathlu ar ddiwedd y dydd heddi? Fel i ni gyd i sôn, sdim lot yn gwahanu'r ddau dîm yma, ond os oedd yna un ardal o'r ca, ble ti'n credu mae'r ble ti'n credu mae pethau mynd i fod yn ddiddorol? Wel, yn ganol cae, dwi'n meddwl mae Corey Shepherd, mae'n wedi glywio a gweu. Mae'n chwaraewr mor clefar i Hwlffordd. Mae o efo Owain Jones o'i fain o heddiw, sef llawn dychymig. Ti'n gwybod beth mae'n mynd i'n nesaf. A mae o wedi creu moments fach, sa'n mynd i'n eisiau gef i chdi hefyd. A wedi chdi Hawkins, mae o llawn egni. Felly, ganol cae Hwlffordd, rhy gref i, a nhw wneud fynd y gem a promo. Wel, Malcs, na i adael i ti fynd lan i'r pwynt sylwebu. Mas o'r gwynt a'r glaw yma, wel, sdim sbel i fynd tan y gic gynta. Mae'r chwaraewyr yn barod i fynd fan hyn Pen-y-bont. Pidwch mynd unrhyw le, achos Pen-y-bont yn erbyn Hwlffordd i ddod ar ôl yr egwyl.
Hei, ble raeth yr hael drian ar cefnogwyr. Byddan nhw'n gwenu os yw eu tîm nhw yn ennill. Croeso nôl ato ni, Rownd Derfynol, y Gemau Ail Gyfle. Fan hyn, Pen-y-bont yn y glaw, ond taith i Ewrop yn yr hael efallai i enillwyr y gêm yma. Pen-y-bont a Hwlffordd y deilied wedi ennill y gystadleuaeth yma tymor diwetha hefyd. Dewch i ni glywed gan i'r rheolwr nhw felly, tra bod fi Owain yn cuddio dan yr ymbarels fan hyn. Tony Pennock gyda Sioned. Nawr yn wahanol iawn i Pen-y-bont, mae Hwlffordd wedi bod ar rhediad arbennig. Maen nhw mond wedi colli dwywaith ers yr holl. Mae Tony Pennock yn ymuno a fi fan hyn. Tony, I was just saying you've been on a brilliant run of form in the second half of the season. And I have to say, you've almost turned into the playoff specialists by now. You're very used to this road to Europe. You know, how much do you enjoy these occasions? Ask me at about 7 o'clock and I'll give you a true answer then. Listen, it's going to be another tough game, same as last week at Barry. And yeah, the boys are confident, they've been playing well, but all that form really goes out the window in a one-off game, and we know we have to give a good account of ourselves to compete with a good Pen-y-bont team. In terms of Pen-y-bont, now this hasn't been a happy hunting ground for Haverfordwest. I think it's just one win here in the last 8 seasons or so. You know, what makes this place so difficult to come? They're a very good side. Good side who've got a way of playing that's hard to play against, and they're consistent with that. So, yeah, we've had some close games, a couple of draws, but yeah, we've never won here since I've been here in the 4 years. So something's got to change today. We've got a 100% record in playoffs since I've been here, and we haven't beaten Pen-y-bont since I've been here. So something's got to change today. Yeah, I think it's going to be an interesting battle, and there's been a lot of talk in terms of, you know, who are the favourites, who are the underdogs. But in terms of Haverfordwest, you've been in the bottom 6. You're having to come away from home today as well. Would you say all the expectations are on Pen-y-bont today? Yeah, definitely. Just on the record against us, really. They've beaten us twice this year, home and away, and they had a fantastic result at Colwyn Bay last week. You know, probably people didn't think that they'd go there and get the result. Colwyn Bay, a great season they've had back in the league, but it just shows what a great squad Pen-y-bont have got, and it's going to be no different today for us. You know, I've put the most experienced team I've got available on the pitch today because experience will be a lot today in today's game. You know, boys who've been there, I think 8 of the team that's starting today started the final last year. So listen, we were bottom of the league in October, I keep saying it, and to be in this position now, you know, none of us thought that would happen. So we're going to enjoy as best we can, and like I said, give a good account of ourselves. Tony, diolch pob lwc. Diolch I Tony Pennock. Diddorol yn gyflym Owain am hwnna, mae wedi mynd am brofiad oedd yn gweud. Ia, Bacon yn dechrau rownd Derfynol wrthos dwytha, edrych chydig bach yn sigledig, felly dim syndod gweld efo'r profiad. Mae o'n gwybod beth mae'r chwaraewr yma'n gallu gwneud. Mae nhw wedi tangl fawn i tymor yma i orffen yn yr hanner isa. Mae o'n trystio bod nhw'n gallu perfformio troi fyny heddiw yn sicr. Owain Jones yn un o'n nhw'n y profiad, oedd e'n nghanol y symudiad y gol wych ma i dynnu nhw'n ôl mewn iddyn y Barry. Hanner cyntaf, dwi'n meddwl, sgen hyn i'm chance. Mae Barry rhy dda iddyn nhw, a nath rhywbeth newid. Cwpl o newidiadau gan gynnwys dod o Owain Jones ymlaen, felly chwarae teg i Tony Pennock, a dyma maen nhw'n gallu gwneud. Nath nhw just sleisio drwy am ddiffyn Barry, dim problem o gwbl. A mae rai fi, na i sôn amdano fo Owain Jones, na i sôn am Walters, llawn egni, fydd y chwarae yn y cefn heddiw nath Sgorio. Corey Shepherd yn ganol cae, de. Mae o i fyny na, eich yn y 5 gorau yn y gyngrair fel chwaraewr. Mae o'n gallu dylanwadu gêm i bas o'n o ddechrau symudiad yna, felly mae hwn yn dîm, gorffen yn 7 ia, mae nhw'n well na hynna. A dyna pam dwi'n meddwl, mae nhw sy'n mynd â hi heddiw. A Owain Jones, llun Owain Tudur Jones sy'n ymddangos o'r ap swyddogol y gyngrair. Dan enw Owain Jones. Felly, nes ti gyfrannu wrthos. Gol geidwad i newid hefyd i fan not yn y gol. Tony Pennock cyn gol geidwad yn neud y penderfyniad na. Penderfyniad mawr weithiau. Ia, ti'n meddwl weithiau efo penderfyniadau bod gen ti goli fel rheolwr. Pan mae'r gêm yn mynd i penalties, ti'n meddwl ydy hynna'n helpu? Dwi'n yn gwybod yr atab, ond sa ti'n gobeithio fod o. Felly, ia, Tony Pennock yn defnyddio ei brofiad, dwi'n siŵr. A fo sy'n gweld nhw yn y sesiwn ymarfer, allan ni ofyn y cwestiwn, pan bo hwn nhw chwarae, pan bo hwn ddim? Y rheolwr sy'n gweld nhw yn y sesiwn ymarfer ac yn gwybod, reit, hein sydd i ymarfer yn dda, hein sydd yn barod amdani. Da ni just yn gobeithio am goliad achos mae'r glaw ma'n ddigalon. Gobeithio wneud y gêm, wneud yn siŵr bod ni'n gwenu. Na'i'm holi pen ar y bloc o ran enillwyr, ond pen ar y bloc o ran cicio'r smotin, maen nhw'n batrwm hyd yn hyn yn y Gemau Ail Gyfle. O, pen ar y bloc, dwi wedi deitha chdi, Hwlffordd dwi'n meddwl sy'n mynd i ennill y gêm. Ac gan gynnwys, os mae'n mynd i gicio'r smotin, mae'r record nhw, Dylan Rhys, o'n i'n gweld wrthos yma, di sgorio 5 ac yn o 5, dwi'n meddwl. Ti'n gwybod, mae gen ti chwaraewyr sydd i arfer chwarae dan bwysau, a dyna pam
Dwi'n meddwl Hwlffordd sy'n mynd â hi ddo. Pwy ti feddwl? Dyna ni, mae'n fan dweud Pen-y-bont felly, na weid Pen-y-bont. Dyna ni sy'n angen i roi pwysau rwan, i roi pen ar y bloc. Mae fe mynd i ymuno ar tîmau sylwebu wrth i'r ddau dîm gamu'r cae. Glaw neu beidio. Mae'n danllid yma ym Mhen-y-bont. Draw ni felly at ein tîmau sylwebu. English language commentary available for this massive finale to the season. Mark Jones, Tommy Morgan, waiting for you. Mae Owain ar ei ffordd i ymuno gyda cyn ymysodwr Cymru, Malcolm Allen, sydd wrth ochr Bryn Thomas. Diolch yn fawr iawn, Dylan. O'n fe ddechreuodd y tymor 9 mis yn ôl ar Awst yr Wythfed ar ddiwrnod braf o haf. A mae'r gêm ola 1 fel y gêm gynta 1 mi orffennodd honno yn Hwlffordd 0, Pen-y-bont 1. Diolch i gôl Mael Davies. Wel y pnawn mae'r tîm orffennodd yn chweched yn herio'r tîm orffennodd yn 7fed. Gan obeithio bod y pedwerydd tîm y uwch gyngrau'r Cymru JD i ymuno hefo'r seintiau newydd, Cona a Chanarfon wrth chwarae'n Ewrop y tymor yma. Ond ydy Pen-y-bont erioed di ennill y Gemau Ail Gyfle fel y clwson ni. A dydyn nhw mond wedi ennill 1 o 17 ola mewn 90 munud. Tra bo Hwlffordd ar y llaw arall efo record 100% yn y Gemau Ail Gyfle. Ennill pob un o'i 4 gêm ers 2023 ac yn ennill 2 o'r rheini ar gicia o'r smotyn. Rwan y newyddion o ran y tîm. Mae Rhys Griffiths, reolwr Pen-y-bont, yn cadw ffydd yn yr 11 gychwynnodd y gêm yn erbyn Fae Colwyn y penwythnos dwytha. Alexander Svetkovic wedi gwella o'i anaf. Mi o'na amheuaeth am Ash Baker, ond mae o hefyd yn cychwyn y gêm. O ran Hwlffordd, un newid gan Tony Pennock. Ddim yn syndod efallai, mae Jacob Bacon, y bachgen 4 ar 15 oed, yn cymryd i le ar y fainc. Ac i mewn yn ei le fo y daw Owain Jones sydd yn golygu efallai y bynnau newid yn siap y tîm. Wel, Pen-y-bont, mae'r ddau yma i fyny'r llinell flaen, Can a Venables heddiw, yn mor bwysig. Maen nhw'n gorfod gweddi gyda'r mwy ac i'r chwarae. Mae Can yn gyflym. Felly mae'n rhaid fo ymestyn yr amddiffyn y Hwlffordd, a wedyn Venables yn niwsio i ben yn dod o gwmpas y bylchan a'i godi'r bel i fyny. A canol cae fan hyn i fi, mae'n llawn egni dychymig efo Owain Jones dod yn ôl, mae Shepard yn mynd i eistedd mwy a Diamond fydd hwnna mynd yn byd arall. Ond Wilson a Bruce, lawr o'r esgyll, fydda nhw wedi cael y peli mewn i Amwn a Jones. 40 oed yn dal i fynd. Teddy Sheringham yn dweud fi unwaith, hei, ni wedi golli llad y gyflondra, ond ni wedi byth golli, ti mond mor gyflym a dy feddwl. A dyna mae'r dyn yma'n neud. Ond dywy go mynd i gael, ond mae chwilio mwy heddiw. Corey Shepard, be fe dweud am dyn yma? 28 oed ebyn hyn, mae o'n mynd i eistedd, mae'n medru gweu, mae gen i fo bob dim yn ei gêm, ond i byd bach yn siomedig 2 flynedd ôl, lle nath o ddim symud i dîm proffesiynol. Felly, digon i licio amdano fo, a fydd rhaid fod ar ei ora prawn yma. Yn dyfarnwr ni ydy Mr John Andrew Jones o ardal yr Wyddgrug, di'r prifathro. Y gêm werth $250,000 o bunnoedd. Ac i fan not, yr arwr yr wythnos dwytha yn arbed y gic o'r smotyn. Ar un modd, Luke Armstrong yn arbed y gic o'r smotyn gan Jordan Davies. Ac wel, y ddau dîm oedd i cartra'r penwythnos dwytha yn mynd â hi tîm orffennodd yn chweched, tîm Rhys Griffiths ar derfyn y tymor arferol. Y tîm Tony Pennock, ond nhw oedd yr ucha o'r hanner isa. A nhw sy'n dod i fewn i'r gêm Owain Tudur Jones efo momentum. Ia, bendant. Ti'n gwybod, mae'r math o gêm oedden ni'n siarad cyn y gic gyntaf. Sgynnon ni'n syniad pa ffordd mae hyn yn mynd i fynd. Pen-y-bont ddim wedi bod ar ei gora, ond maen nhw'n troi fyny ac yn gallu ffeindio rhyw ffordd. Hwlffordd wedyn o bosib, di arfer ennill mwy o gema. Gwn i weld sydd eithi. A fel da ni'n disgwyl, mae Greg Walters yn cymryd i le yn yr amddiffyn ac yn cymryd i le yng nghanol yr amddiffyn. Malcolm yn nid meddwl fallaf sy'n cychwyn ar yr ochr dde. Yn bendant mae profiad yn mynd i helpu Hwlffordd. Mae gen nhw 7 neu 8 allan o'r tîm, nath gyrro flwyddyn dwytha hefyd. Felly mae nhw wedi bod yma blaen, ond dim oddi cartra, oedd hwnna yn Hwlffordd. Felly, pyn bach o wahanol, ond yn sicr, mae momentum yn mae o'n just hudo, hyder ac hefyd yn cael i'w agwedd penderfynol i beidio colli gema. Ac ar ôl mynd un ar ei hôl un y bari mor gynnar sy'n dweud ddangoson nhw gymeriad cry i dyfu mewn i'r gêm a wedyn cael gêm gyfartal ac ennill ar cic a swatyn. Mae'r awyrgylch
yn wych yma. Di'r tywydd ddim. Yn dywydd llwm iawn ym Pen-y-bont. Ar ôl yr holl dywydd braf mae rhywun wedi gael. Ia, jyst un beth sydyn, pan ti'n gweld maint ymosodwyr Pen-y-bont yn Ethan Cana a Venables, o ran maint, taldra, fydden nhw ffansio hon yn erbyn y tri yn y cefn, McCarthy, Rhys, Walters. Lot o brofiad, ia, ond yn yr awyr fydd i ddifyr gweld faint o groesiadau mae Pen-y-bont yn sticio fewn. Wyt ti'n meddwl mae Walters yn cael ei dynnu nôl i ganol amddiffyn a'r bwrpas oherwydd hynny? Ia, ti'n gwybod be, ar ôl y rownd gyn derfynol wrthos dwytha, o Bacon yn stryglo, chydig bach mewn meddiant. Dyna pam. Ond, di o ddim yn safle arferol i Walters. Fydd o ddim ar ei oran fanna, ond mae'n gorau troi fyny a perfformio. Wel, ni Jack Wilson yn mynd am y bel na fanna rwan. Jack, 2 flynadd yn ôl, oedd o yn chwaraew gorau y gyngrair ar un pryd. Lot o gwpiau ni wylio fo. Ia, yn ôl ar ôl diola anaf ACL, nôl yn mis Mawrth. Wel, 2024 bel cael ei chodi mewn i'r cwrt Cosby. Wow. Sy'n digwydd yn fama, boys? Jack Clay. Ac Greg Walters, reit o dan drwyn y dyfarnwr. Honna rhyw dynnu Cris. Hwn efo Walters ar y llawr. Gwachedi oedden nhw jyst yn dal gafel ar ei gilydd. Ar ôl y gêm, da chi fod i swapio crysa, boys? Ti'n cael neud yna, wan. Wyt? Ti wedi gweld i'w gynnau Lloegr dyddi yma. Felly'n amlwg... Mae'n elfen gorfforol, a wedyn mae jyst yn cario ymlaen yn fama. 2 funud a hanner o'r gêm wedi mynd. Cic gornel gyntaf y gêm, Hawkins. Yr un at y post yn gosa, at Owain Jones. Nôl i mewn y dawi gan Hawkins, y penny a gan Walters! Mi o'na gyffyrddiad gan... O nag oedd wir, o'n i'n meddwl bod yna gyffyrddiad gan Luke Armstrong, ond cyfle cynta'r gêm yn disgyn i Greg Walters. Ie, anlwcus. Ti'n gwybod, mae'r ddau dîm eisiau dechrau'n dda, a Walters, dwi'n newid sôn amdano fo, di o ddim yn mwyaf. Dwi'n meddwl ddylia bod hon yn gic gornel gyda llaw, dwi'n meddwl bod o'n cael blaen i fysydd arni, sydd yn anffodus, a ti jyst yn gweld, mae dal yn ffeindio'r lle yn dydi, mae dal ar flaen i draed yn disgwyl ac yn meddwl fi ydy'r boi sydd yn gallu sticio'r bel i fewn i'r rwyd. Gath o fus ar hwnna golwg? Do, dim am Hwlffordd. Wel, Hwlffordd, heb unrhyw am sydd wedi cychwyn y gêm ora hyd yma. Mynd ymlaen gan Wilson Kenniford, bel i Ben Amon, gynt o Pen-y-bont wrth gwrs i fynd ar i gwari hefo Billy Bodge ac amddiffyn campus unwaith eto gan Billy Bodge. Ti'n deud hyn am Billy Bodge, ond na i ddeud da iawn i'n amwn hefyd. Am redag. Mae hynna'n effeithio pob o'i gwmpas o be wneith wan Hwlffordd wneud ydy jyst gwasgu'r chwarae. Tio curo'r bel yn y treian ymosodol iddyn nhw yn erbyn amddiffyn Pen-y-bont. Bodge, ar tafliad Venables, gwiriad oddi ar y dylan Rhys, dyma Rhys a Brwsi. Am yn mynd ar ei hol i unwaith eto efo Jack Clay. Gwaith da gan Jack Clay y bachgen ifanc. Dim y bel o ran y byd gan... Dyna fi'n dweud o'i enw fan iawn, Aberwsi. Na fo. Ond a chdi chwaraewr de, sydd wedi bod yn ddibynadwy i Pennock fel rheolwr. Chwarae bob gêm tymor dwytha, bob gêm tymor yma blawr i 6 munud, dwi'n meddwl. Cefnwr chwith gorau'r gyngrair tymor yma o bosib o ge, Rhys a Brwsi. Wel, mae o'n andydi yn y tri, yn y brig dwi'n siŵr. Ond Ken Owen sydd wedi bod, cofia, yn y tîm o'r tymor, yn y 2 flynedd dwytha yma. Dwi'n mynd yn y garfan gan Pen-y-bont. Na, doedd o ddim yn y garfan y penwythnos dwytha ar gyfer y gêm yma i Colwyn, a doedd o ddim yn y garfan o gwbl yma chwaith, ond yn holliach ac eisiau efo cyn y gêm yn y clwb ac oedd o'n holliach, meddwl o, Owen Pritchard. I'w drafferthion yn paratoi am y gêm os dwytha, meddwl i'w deryn bach, dim chdi, o ti ja. Ti'n nabod lot o'r adar bach ma, dwi ti'n deud rhyw sy'n brydi'r wrthych chdi. Ond deud y gwir, dyn ni dyna pam. 5 munud wedi chwarae yma yn Stadiwm Dragon Bet. Un cyfle i Greg Walters, mi o'n y gyffyrddiad gan y golwr. Hwlffordd yn siarp ar ddechrau'r gêm dyma, a Brwsi. Kyle McCarthy, da i weld o'n chwarae. Gafodd o gyfergyd yn y gêm yn y bari'r penwythnos dwytha. Dim y bel ora gan Hawkins, ond mae wedi gweithio allan iddo fo. Shepherd Bell cael ei chwipio mewn gan Wilson. Ac yna Jack Clay ar cliriad.
Wel, gobeithiol y fwy na dim yn y fan yna. Di bach o banic yn y cefn gan Jack Lane fan yna. Wrth i y Brucey chwarae'r bel i fewn yn edrych am rediad Shepherd, Wilson, Hwlffordd i dechrau'n dda. Ie, da chi'n gwybod beth sy'n ddifur ydy, cwpl o weithiau rwan mae Brucey di derbyn y bel. Neu jyst wytsiad arno hon. Mae Brucey di derbyn y bel cwpl o weithiau, a mae Mael Davies yn lle mynd teg at y bel, jyst yn gollwng i hyn yn syth i fewn i 5 yn y cefn. Mae Pen-y-bont yn chwarae'r gêm yma fatha tîm oddi cartra ar hyn o bryd. Venables. Ni fyny hefo McCarthy unwaith eto. Ethan Can oedd i fewn amdani a Dylan Rhys. Draw yn ildio'r tafliad, Dylan Rhys. Sa'n byd gwell gan Ethan Can mae'n un dau a blaenwr yma. Sa'n byd gwell am mynd i'r cae gwybod ti'n gyflymach na'r amddiffynwyr sy'n chwarae'n ebyn heddiw. Felly, ti'n trio mynd mewn ras. Nath o'n dangos yma na, mae'n so sydyn oedd o'i newid ger i reid trwbl neu problema i'r amddiffyn. Rhan Mael Davies i gymryd y tafliad i Pen-y-bont. Mi oedd Amon i fyny yna. Mae'r cliriad allan gan Cenniford. Edrych am Hawkins, dyma Owen Pritchard y bel a draws y cwrt. Ac Ethan Can methu cael ei droed i'r bel. Svetkovic. Oedd o'n chydig o bwysau gan Kyle Cenniford. Svetkovic. Bel yn taro yn erbyn llaw Dylan Rhys. Nathan Wood. Ash Baker. Kyle Ludwigson. Jack Clay. Why do this? Dyna allan gan Amon oedd yn ôl yn gwneud y gwaith am ddiffyn. Owen Jones i fewn efo Jack Clay. Dyma Nathan Wood. Mae yna dempo da i'r gêm a hwge. Wel, mae Hwlffordd i gael i 5 munud nhw, a wedyn mae Pen-y-bont rwan yn jyst cadw'r bel. Mae jyst i reoli'r tempo dipyn bach, jyst i gymryd y sting na. Oedd i wrth cychwyn, mae Hwlffordd i gael. A mae'n gyda nhw'n chwaraewyr, dyn nhw'n argyhoeddi fi pan nhw'n medru sgorio goliau, dim lot yn nhw. Erwydd, dwi'n gweld gêm di sgôr ac eith nhw hopo gyda'r gêm na os oes gweitha. Ond dyn nhw'n di sgorio ys 4 gêm yn ofynol. A dyna sy'n problem yn ben fi. Mae Hwlffordd efo chwaraewyr sy'n medru ffendio rhwyd. Triffwynt yn unig mae Pen-y-bont wedi ennill nid i gael ar ôl yr holl tair gêm gyfartal. I feddwl be mae Hwlffordd i gael, dwi'n gwybod, maen nhw wedi chwarae yn ebyn y 6 isa. Ond ti'n gwybod fe, 24 pwynt oedd gynno Hwlffordd ar y holl. A maen nhw wedi cael 24 arall mewn 10 gêm. Felly 22 gêm, 24 pwynt. A 10 gêm, 24 pwynt arall. A dim ond y seintiau newydd sydd wedi cael mwy o bwyntiau yn yr un cyfnod. 27 allan o'r 30 oedd ar y gael. Da ni wedi colli chdi fo maths o'n awr, ti'n Da chi wedi gwneud y chwaith cartra, boes, o'n i'n enjoy gwylio chi fanna mynd yn ben. Jack Clay. Dyma Owen Pritchard. Pritchard y presenoldeb cyson anghanol y cae. Owen Pritchard ac mwy o feddiant i Pen-y-bont yn y 5 munud ola. Can ymlaen yn edrych am Venables. Doedd o ddim yn capsefyll! A mae Chris Venables yn sgorio di fod i drydydd gôl y tymor hwn. Ac efo 9 munud ar y cloc, tîm Rhys Griffiths. Mi o'na wen yn fanna gan Rhys Griffiths. Venables, mae o'n 20 oed. Dim gobaith i fan not. Pen-y-bont un, Hwlffordd dim. Nath ni siarad am hyn cyn y gêm, do. Ffordd oedd Ethan Can, oedd nhw'n groesiad gwych. Ond rwan, yr ail bel di peth. Peniad i fyny, Ethan Can cael rediad a curo'r peniad. Ydy o'n cam sefyll medda nhw. O, mae o'n edrych o'r llun yna. O bellffordd, o llafan o beth bynnag. O, mae o'n gryf, corfforol, fel da ni wedi arfer gweld Chris Venables. A mae'n gorffan ni, fel da ni'n disgwyl. O, mae'n cam sefyll. Be swn i'n ddeud ydi, i ddechrau safbwynt Pen-y-bont, cyfuniad, dau streicar, chwarae fe gilydd, cyfuno. Un yn flicio, un yn barod amdani. Yr ail beth, mae o'n just rhy gri a Brucey ma'n deud, sorry boi, fi di'r boi yn fama, tîm yn cael yn agos at y bel. Ond y trydydd pwynt, ar un pwysica, mae'n cam sefyll. Ti'n gwybod, mae rai chdi gael y penderfyniad yna'n gywir. A dyma fo unwaith eto o'r tafliad sydyn gan Nathan Wood. Greg Walters
darllen y peryg yma. Bydd Tony Pennock yn gandryll pan fydd o hwnna eto. Wrth gwrs mi fydd o, ond ydy dim ar ei hôl i wrth gwythio yn y bari. A mae rai fod dangos cymeriad i aros yn y gêm yma mam dipyn o'r bydd. Mae Pen-y-bont efo'i cymffordd i fyny. So, di roi clod yma i Venables, rhy gri a Brucey. Mae mond rhy gri gan bod yma'n safle. Ia, bod y cam sefyll. Ti'n gwybod fel? Ti bod tro'n deud, oedd yr amddiffynwr di cael ei ddal ochr anghywir. Ond na ddo. Dim yma na. Oherwydd gath oedd o mewn safle. Cam sefyll. Oedd y llimanwr. Rhyw 30 llath ochr yna'r cae hefyd. Felly dwi'n mynd dall. Sy'n oedd o ddim gweld o. O'n i'n meddwl ar dechrau. Oedd y rhif 22, Jack Wilson, ar yr ochr dden yn yr amddiffyn. O'n i'n meddwl bod o di syrthio nôl i gadw fo, bod o ddim yn cam sefyll, ond oedd o ddim. Ond mi nath o Brucey, be oedd o fod i wneud? Hynny di chwarae fo fel bod o'n cam sefyll. Felly, ellwch chi ddim rhoi bai ar Rhys a Brucey am y gôl, sydd yn gwahanu'r tîma. Na chi, dacol nerthol gan Ash Baker. Dwi'n licio yna. Dwi'n licio yna. Un o'r ddau yma mynd i dynnu allan. Yn wedig 29 wedyn yn Ash Baker. Dechrau siaf o Wednesday. Crunchar. Ond gwyliau di am wedi chi get ma hon yn dacla hanner. Oedd Shepherd bron iawn a landio fyny fama fo ni. Dyna faint o nerth oedd yni. Ond dyma Shepherd wedyn yn pwyntio ato fo a dweud tacl da, ond gwatcha di boi. Gwatcha di beth sy'n mynd i ddigwydd. Felly dwi'n mynd i gadw llygad ar honna. Gyda chdi 80 munud i fynd. Mae o'n y llyfr. Ond mae'n dal i fwrw glaw mae hogia, a mae hynny'n golygu bod Gwynab y Cae yn eithriadol o llithrig. Mae wedi cyfrannu at y tempo yma, a mae'n gyp ffeinal go iawn. Mae'n neud o bwysicach felly efo'r cyffyrddiau cyntaf ma'n di. Pan maen nhw'n cael siawns i gymryd cyffyrddiau cyntaf. Pritchard, ceisio gwarchod y bêl dan bwysau. Dwi jyst eisiau gweld y bêl yn canol cae rwan yn bwnsio, ac yn amlwg da ni'n eisiau neb frifo na'n byd, ond bydd hwn yn gwybod hefyd, mae hwn digon profiadol i feddwl mae rai fi fod atho gwdi hw rwan, yn sbio dros yn ysgwydd chwyth, just rhag ofn bod hwn yn trio dal yn ôl. Venables, gol o wedi 9 munud sydd yn gwahanu'r tîma, ond wel y dybiaeth ydi fod o yn cam sefyll. Jack Clay i fewn at Pritchard, Pritchard ben efo Dylan Rhys. Mae'r dyfarnwr Mr John Andrew Jones. Mae o di fod o fewn llathenni i bob un digwyddiad i dyma'r dyfarnwr. Mae o di dyfarnu Hwlffordd unwaith y tymor yma, John Andrew Jones. Mi ddangosodd o 6 cerdyn melyn i chwaraewyr Hwlffordd yn y gêm yna. Mi ddangosodd o 1 i Tony Pennock. Ia, Pen-y-bont ar y funud. Dwi'n gwybod mae'r gol wedi hyder i unrhyw dîm, ond maen nhw'n rheoli y gêm. Ti'n cael y teimlad rhaid nhw gymryd mantais does o'r siar o gêm a maen nhw'n gael ar y funud. Un arall dwi'n feddwl. Wel, Hwlffordd gafodd y gol ar 5 munud agoriadol, ond ers hynny wrth i Owen Pritchard godi'r bêl at yr ochr bella. Y tîm cartre sydd wedi cael y gorau ohoni, ond ddim bach o wastraffus yn y fan yna pan o'na gyfle i fynd am y gol. Ydy, gael y tîm maen nhw'n ipyn bach mwy gystadleol ar y funud hefyd, Pen-y-bont. Maen nhw fyny am hon, heb os. A ti'n mynd disgwyl dim llai gan chwaraewyr y dyn yma, wrth gwrs, a wedi cael nhw'n barod. Ond, mae'n ffyrnig allan yna. Penderfyniadau mawr gan fo, cofia, efo dewis i dîm wrth dwytha, wrth yma. Dim Noah Daly, dim Clayton Green, dim Kane Owen. Chwaraewyr mwy dylanwadol o dros y tymor a dwytha, o tymor yma. A Brucey. Chodi'r bêl yn edrych am Jack Wilson, Nathan Wood. A'r peniad amddiffynol yn disgyn i Wilson ac yna Ash Baker. Wan tam yna gyfle am y gwrth ymosodiad y fan hyn. Wood a can o'i blaen o. Y bêl rwnd y gornel edrych am Ethan Can. A mae o'n cam sefyll. Wan ta. Os yna rhywun wedi deithio efallai bod o'n gwneud camgymeriad efo'r gol? Bosib, ond mae Wood yn goro chwarae honna yn gynt. Mae Can di gwneud i rediad. A dyna pam dwi'n cymryd bod y penderfyniad yn un cywir. Mae'r bas yna'n goro mynd yn gynt. Oedd e'n mynd yn anol chweith ag oedd. Oedd e'n pwysau arno fo gymaint o hynny. Oedd e'n jyst eisiau ffendio hanner llath i gael y bwlch na.
ond nid o gyflymach. Union beth ni'n meddwl oedd Can yn mynd i wneud trio mesur yn amddiffyn, oherwydd mae'n gwybod mae'n gyflymach yn nhw. A Venable sydd iwsio i ben i ddod yn dim, trio dal y bel i fyny a dod y chwaraewyr mewn i'r gem. Ludwig sy'n gallu ddal hwn dau feddwl yn y fan yna, doedd ddim yn siŵr iawn i'w gwarchod tu allan am gigol neu disgwyl am y golwr. Mae yna i Owen Jones, Baker sydd yn gwarchod ar ymwneud gwrdd Cosby ei hun ac yna Mael Davies. Yr cliriad dan bwysa. Da ni wedi chwarae munud a hanner heibio'r chwarter awr. Rhys Griffiths yn fwy na bodlon. Efo pethau fel y Gemau ar ôl dechrau chydig bach yn sigledig. Cenniford. Dau chwaraewyr Pen-y-bont ar Iwaro. O, Nathan Wood. O, da, gwarchod hwnna allan. Ia, i feddwl, dydy record Pen-y-bont ddim yn gret gartraf tymor yma. Ond jyst edrych ar Tony Pennock yn annog i dîm. Jyst cael ei siarp yn ôl yn gyflymach. Mae'n trio cael, pan maen nhw'n amddiffyn, cael ei safle yn ôl. I nhw cael y system yn ôl i le, nhw bod yn anodd i dorri lawr. Dydy'r record gartre ddim wedi bod yn wych i Pen-y-bont. 5 buddigoliaeth yn unig gydol y tymor. Fuddigoliaeth ola yn y gyngrair ar Hwyl San Steffan yn erbyn Llanelli. McCarthy. Hawkins. Hwna di mynd allan. Bach yn bler yn y munud neu ddau dwytha. Bach yn bler yn y munud neu ddau dwytha. Di, ond Pen-y-bont wrth i bod o hynny. Oherwydd maen nhw, sa'n nhw licio well gêm, stop-start, na fysa Hwlffordd. Hwlffordd ddim wedi dod i mewn i unrhyw fath o rhythm eto. Na chi brofiad oedd y fanna wan yn y llun yna. Venables a Kyle McCarthy. Blynyddodd o brofiad rhwng y ddau yna. Owen Pritchard, droed yn uchel. Un o'r dynodau yna, lle dim yn dywydd gret na, mae'r cael yn llithrig, ond mae'r rhaid i fod yn ddewr. A ddewr heddiw di cael gafn o'n bel na, cael ei dan reolaeth, a paid anghofio cynllun y gêm, plan y gêm gan y reolwr. Mae'r rhaid i gario hwnna allan. Owen Pritchard, mae wedi cael ei ddewis droion gan Rhys Griffiths a Clayton Green ar y fain cynnig bach o syndod efallai, Owen. Yndi, Gemau Ail Gyfle. Ti'n gwybod, ti'n sôn am brofiad Clayton Green. Yn enwedig os ti eisiau chwaraewyr a tîm i chwarae fo chydig bach o nerth, tackles yn hedfan i fewn. Ti'n disgwyl Clayton Green fod ar yr 11, y rhestr yna. Ond, penderfyniad mawr, yn cuddio yma, yn taro top i benno, ti'n disgwyl iddo ddechrau, ond... Wel, yn yr marfer a bob dim, dydy o ddim di cyrraedd y lefel ffitrwydd maen nhw'n chwilio amdan tymor yma. Mae hynna di wedi mynd ymlaen i'r gema ar penwythnos, lle mae o'n jyst chwarae gêm yn un tempo. Fel arfer ti'n cael ei gonegni a igon o fynd a taclo gan Clayton Green, ond mae statega fo, meddwl Rhys wrtho fi, i lawr. O'n i'n mynd i ofyn pwy di'r deryn bach sydd wedi rhoi y wybodaeth yma i chdi, ond y main man, y rheolwr. Wel, oedd o'n deryn mawr. Hei, mae hwn wedi cael ei wahardd y barod tymor yma, felly dyna bod mae'n bafio. Do, mi gafodd y waharddiad o sawl wythnos ar ôl beirniadu y dyfarnwr Mr Iwan Arwel Griffiths. Clayton Green gyda llaw sgoriodd y geicwr smotyn fuddigol. Nillodd y gêm i Pen-y-bont ar ffordd Llanelian wythnos yn ôl. Ti a fi wedi dweud eith Hwlffordd gyro. Am y tro gyntaf, da ni'n cytuno fo'n gilydd. Tymor yma. Dwi'n dal yn dweud neithw. A dwi dal yn cytuno efo chdi Malcolm. Be am hynna? Be sydd wedi digwydd i ni? Fi, blw. Rhaid fi sta lawr. 20 munud o'r gêm wedi chwarae. Di'r amoda'n gwella dim gyda llaw. Da chi'n gweld o'r ymbarels. Sydd, mae yna dorf niferus iawn yma. Da gweld gymaint wedi troi drwy allan ar ddiwrnod fel hyn.
Rwan Owen Pritchard, sydd yn paratoi i gymryd yr geigryd prawf. Geithio Armstrong, golwr Pen-y-bont yn hanner Hwlffordd o'r cae. Mae'r llinell amddiffynol rhyw 6 llath y tu allan i'r cwrdd Cosby mewn y daw i'r cliriad gan Ben Amon. Baker. Dyma Nathan Wood. Felly yn heibio Amon. O, mae o'n gampus. Campus gan Nathan Wood a Venables. O, Chris Venables. Fel arfer mae'r rheiniau'n taro'r targed gyda fo. Nid ar yr achlysur yma. Wel, efo'r cicrydd gyntaf, oedd o'n dynnu'r hediad i bosib bellad ag yna, ond nath o ddim cael ei... Oedd o ddim yn y gwaith adeiladu i fyny at y croesiad yma, ond lle mae o, dod mewn ar y postyn bellad. Ydw dan bwysau pyn bach, ond dal i fod dwi'n disgwyl gwell. Oedd o'n rhedeg i fewn efo'i, i fod efo'r momentum yn neidio a wedyn rheoli'r preniad yn well. Mae'n sefyll yn stond. Be o'n i'n licio am y symudiad oedd Nathan Wood yn ddigon clyfar i sylwi, mae yna mismatch yn fama. Fi yn ebyn Ben a Moon, ymosodwr, a dyna pam ath o heibio fo mor hawdd, a Moon yn amlwg ddim yn gallu amddiffyn y math yna sefyllfa, felly gwych, croesiad o safon, a da ni yn disgwyl gweld Venables yn taro'r targed yma. Amon i fyny yn benni ond Billy Borge. Unwaith eto. Ella bod o'n gwybod ydy Pen-y-bont sy'n disgwyl 2 waith mewn gêm ys mis Tachwedd. I heddiw di'r diwrnod, mae fydd hynny'n newid. Heddiw di'r diwrnod, Ti angen chwaraewyr mawr i llwydfa mawr. Yn barod, 1 gol i ddim, ac eisiau pwy. Ydyn ni hyn, Chris Venables. Mi oedd o'n gyd prif-sgoriwr holl hanes Pen-y-bont. Hefo Nathan Wood wrth gwrs, ond bellach. Mae wedi symud ymlaen i 30 o goliau i Pen-y-bont, 1 yn fwy na Nathan Wood. Mae 25 gol tu ôl i Rhys Griffiths sy'n fel, di? Rhywbeth helly. Yn y prif-sgoriwr. Ia. O ia. Sydd y tu ôl i Jiws, wrth gwrs. Ie, na fo. O, maen nhw 150 tu ôl i Jiws. A da iawn fo, am redeg y marathon wrth gwrs ys dwytha. Arwrol campus gan Jiws, mae rhaid deud. Roedd 4 awr a 40 munud. Ar y teg iddo fo. A fel un sydd wedi rhannu stafell newid efo Jiws am flynyddoedd. Os oes rhywun wedi gofyn i fi, ydy Mark Lloyd Williams yn gallu rhedeg marathon? No way. Felly, chwarae teg iddo, anhygoel. Ac y beth pwysica nath o ddeitha fi, nath y crocodile ddim rhedeg heibio fo. Greg Walters. Kyle McCarthy. Pas lacsydd at gapten Pen-y-bont, Mael Davies. Pas lac gyn Mael Davies. Bydd anarferol. Hwlffordd cael chi bach o draffaeth fan hyn, oge? Oedden nhw'n dweud 3 pas oedd fe'i gilydd ysio rhyw 10 munud. Ar ôl dechrau mor dda? Ie, mae wedi mynd chydig bach yn fflat, a dyna sy'n gallu digwydd, ti'n ildio gol, ac allan cefn dy feddwl, ti'n meddwl, allan ni'n ildio ail. Felly o bosib iawn, da ni jyst yn cael cadw chydig bach o strwythyr, ond unwaith ti'n colli'r elfen slick na i chwarae nhw, diolch mor hawdd a just flick a switch a newid, ond bydd Pennec yn gwybod, mae yna dal ddigon amser. Ond ti'n edrych i dy chwaraewyr fel Hawkins yn un nhw, yn y lle rwan, fwy, mae o'n chwaraewr sy'n mynd i ddal y bel, cymryd pobl ar, mynd ar rediad bach, just i tîm cael symud i fyny'r cae, dipyn bach, mae'n 1 gol i ddim cyffyrddus i Pen-y-bont ar y funud. Be oedd yr ystadegyn yma, cymryd ydy Hwlffordd ddim di ennill yma ers 10 mlynedd? 10 mlynedd. 10 mlynedd. Mae'n nhw'n ymwybodol o hynny, mae'n siŵr yn dydyn. Mae'n sicr efo dar i meddyliau nhw. Dwi'n meddwl bod nhw'n gwybod hynny. I ddeud y gwir gallu bryn o'n dal i fod yn seicolegol. Ti'n mo, ella bod Rhys Griffiths o'n gwybod ni wedi deitha eich chwaraewyr. Hawkins o'na le ar yr ochr bella. Gan Rhys a Brwsi. Mae Kyle McCarthy. Ie, mae Mael Davies yn chwarae yn amddiffynol iawn, yn warchodol iawn. Mae'n gadael a Brwsi ar ben ei hun. Mae hwnna'n elfen, mae Hwlffordd yn gallu cymryd mantais ono fo.
Gwirodd i ar Mael Davies nath y croesiad yn y fan yna. Gan Kyle McCarthy. Hawkins chwipio'r croesiad i mewn! Mae yna. Oedd Corey Shepherd i fewn yna. Oedd Ben Am yn yna hefyd. Mae nhw'n hawlio llawio. Chwarae'n parhau. Venables edrych ymrhediad gan Ethan Can. Ras rhwng Can a Dylan Rhys. Wan ta pwysau rasio yn i'r canol. Venables fan Nathan Wood yn Rhys ar yr ochr gwydd. O, gyfbach rwy'n ymwneud disgyn i Wood. Wood i Sgorio'r ail na fo wir. Mae hwnna'n gyfla. Mae hwnna'n gyfla anar. Oedd Venables yn gwybod, eto cydweithio efo i flynwyr arall, Can, reit o lawr o sianel, fo'n curo ras yn hawl fe mae'n mynd i trwy Brown. Pas yn ôl i llwybr Venables yn gampus. Pas Venables i'm yn gret, ond Nathan Wood nath o landio anni. Dyla fod yn neud y well. Ac Ethan Can yn ymuno o Lanelli ddechrau'r flwyddyn ar ôl i James Kroll symud i gas newydd. Cas newydd wedi aros i fyny gyda llaw. Yna'r stori James Kroll ddim yn chwarae, dwi'n meddwl agad? Dwi'n gwybod oedd heddiw, mae wedi bod. Chwarae do, ond jyst mynd i ddweud chdi, Ethan Can heb sgorio eto. Na do. Rhwng 10 gem, dwi'n meddwl, 11. Mi gollon nhw Gabe Kirkhoff hefyd wrth gwrs, sydd yn y marn ni yn fwy o golled na James Kroll. Hon oedd y symudiad. Ie, ddim dipyn o symudiad, a rhediad hwn sy'n achosi problemau. Mae'n golygu mae Dylan Rhys yn gorau mynd Hwlffordd ar draws yn ddyfn, a wedyn y weledigaeth de. Mae Venables yn gwybod, mae'n Nathan Wood o gwmpas yr ardal, a wedyn ti'n meddwl, os ti eisiau un chwaraewr yn y cwrt Cosby yn fanna, efo traed bach cyflym, Wood ydio, ond o'n i'n licio gweld y panic. Amddiffyn yn dda, efo panic, a dyna'r unig beth sydd yn stopio hon, rhag fod yn ergyd teg at y gol. Ti just yn gweld y fama, mae o'n gwybod, felly nôl ar ei draed yn sydyn, a just cael blaen. Mae ddath hi'n stuck yn y mwd. Oedd o'n eithriadol. Chwarae teg i Dan Hawkins oedd yn ôl yr ergyd yn dod i mewn. Ond Dan Hawkins yn ôl fanna. Tasa fod i just cael cyffyrddiad bach ar Nathan Wood. Bosibl ys yna gicos notyn fanna. Ffordd nath o'r ddioli i gyntaf Nathan Wood, nath o wiriad bach dod o ddiwrtho Hawkins. Sa fod ddim wedi cael y gwiriad bach na, sa fod wedi cael ergyd clir ar y gol. Ond Tony Pennig yn poeni am un peth. Mae Pen-y-bont di gadael, di dod a'i dim o lawr i tempo nhw. A fydd ymlicio yna. Mae rhaid nhw'n trio cael ar y bel, bod y ddewr, chwarae un cyffyrddiad, dau cyffyrddiad, di symud y bel mewn gwmpas, ymestyn y cae i fi fach hefyd, yn lle bod nhw'n benni gilydd. Clay ar gliriad, Venables ar gwthiad. Dim lledyn chwarae dwi'n meddwl, ond wneud hynna helpu fi, ond ymestyn o. So, wedi nhw chwarae'r peli yma ac chwarae un y un yr adega. O'na Venables. Hapus gwrthio i amddiffynwr drosodd, just i neud siŵr, gwanda dwi yma trwy Brown. Gol o sy'n gwahanu'r tîma. 20 munud yn ôl. Chris Venables. Taro'r bel heibio i Ifan Nott, ond mi fydd Hwlffordd yn hawlio bod yna gam sefyll. Bel i gyfeiriad Dylan Rhys a Amon, ond cyffyrddus i Luke Armstrong. Cofiwch y clwb rygbi yfory am hanner dydd yn fyw ar S4C Rownd Derfynol. Cwpan Ewrop Montpellier yn herio y dreigia. A Speaker yn ei chanoluniaeth eto hefo Dan Hawkins. Ti'n be, o feddwl yn ôl ynddo, mae'r gol di newid y gêm do, ond y dacl gan Baker, ti'n gwybod be, dwi'n meddwl bod hwnna'n drobwynt mawr yn sut oedd y gêm yn mynd. A bron bod e achosi chydig bach o sioc i Hwlffordd, dyn nhw'n cweit wedi ymateb. Wel, ti wedi gweld Corey Shepherd ys hynny? A mi nath Baker union yr un peth yr wythnos dwytha hefo Aaron Edwards. A mae gen i fo gymaint o brofiad. O Sheffield Wednesday, cas newydd, seintiau newydd am flynyddoedd. A rwan mae di landio fo'n 29 oed, ydy o dal i fod. Mae'n cael cardyn yma'n un, do. Ynddi. Cerdyn melyn i Ash Baker. Di o ddim y chwaraewr mae Pen-y-bont eisiau ar gardyn melyn. Mae'r ffordd mae di chwarae, mae di bod yn wych gyda llaw, a mae'r hanner o'r cyntaf. Bosib iawn y chwaraewr mwy o dylanwadol ar y cae, ond mae hwn efo cerdyn melyn, mae Shepherd yn ei glist eto. Mae hein yn siarad a fe Shepherd yn gwybod, os mae o'n cadw i ben,
Fydd hwn yn troseddu unwaith eto. Do, 13 eiladiau. Corey Shepherd yn rhaid taclu fewn ar Ash Baker. Ac Ash Baker yn, wel, talu'r pwyth yn ôl. Ond ar y funud, mae Pen-y-bont yn o blaen, felly mae'n rhaid i Corey Shepherd allan o'n meddwfryd yna. A ennill y gêm, ffordd na ti'n talu nôl. Hawkins, a'r geigfrydd Mael Davies ar peniad. Ac yna, mi oedd Owen Pritchard yna, wan ta Nathan Wood. Ar gael i Chris Venables. Dyma Wood. Wood. Wan ta Owen Pritchard ar ôl hon. Owen Pritchard, mae yna i Pritchard! O, taro'r postyn! Owen Pritchard. Ti'n gwybod be, iawn, dim just hwnna, mae'n handball, mae'n taro i ddaw, ond mae'n cic o'r smotsyn i fod. Ond, oce, mae'n gadael y fantes fynd, y dyfar nhw'n mod i'n gwneud y beth cywir. Edrych am hyn, oherwydd mae'n bownsio, a ti ddamniffen nhw ddim... Mae'n cicio law, a wedyn, oce, mae'n dal efo Sgorio. Sori Mal, mae hon yn ddifur achos mae yna lot yn y Champions League di bod yn ganol wythnos. Ella sa hon yn cael ei roi fel cic o'r smotsyn yn y Champions League. Ond yn y wlad yma, os ti'n taro'r bel gynta, da ni'n reverse yma, boys. Os ti'n taro'r bel gynta yn erbyn llaw dy hyn, dwi ddim yma bod ti. Ond am gyfle, a i Hwlffordd adael i'r bel fownsio, o'ch ti'n gwybod da chi mewn trwbl yma. Rheol gynta, ti'n dysgu fel amddiffynwr, byth gadael y bel fownsio. Wel, am gyfle i Owen Pritchard. Hwna fysa i gol gyntaf o'r tymor hwnnw dal i ganfod cefn y rwyd i Pen-y-bont, ond efo'r cyfleoedd sydd wedi dod, felly ddi fod yn ddwy os nad yn dair i ddim i Pen-y-bont. Maen nhw wedi bod yn gorfforol cryfach, maen nhw isio'i mwy, maen nhw'n gyntaf i'r bel gyntaf, os ydyn nhw ddim, maen nhw'n bendant i'r ail bel. A hwnna'n dweud drosedd efo na Venables, just i'w ddal efo i Benelin. A ni weld, mae'n braidd chymryd ar draws o, ie, dim yn bwrpasol i frifo fo, wrth gwrs. Drosedd. Chris Venables, 2 gerdyn coch wedi 7 munud yn ebyn Llansawel a'r Flint. Y tymor hwn. Walters. Cyffyrddus i Jack Clay. Corey Shepherd, pas dda allan at Jack Wilson. Wilson. Dylan Rhys. Wood yn gwneud gwaith pwysig amddiffynol fel cefnasgellwr. Dio ddim ar ei gryfa mewn safle fela, ond tybed os mae Hwlffordd yn gallu manteisio bod y reddf naturiol amddiffyn ddim cweit yno fo. Di Wilson yn gallu cymryd mantas ar rhedag Nathan Wood y ffordd arall. Kyle McCarthy. Twyllo Ethan Can. Edrych am Hawkins, Baker at Pritchard. Y 2 neu 3 ochr ewyr Hwlffordd. O'i gwmpas o. Elifaint o dyfn mae Pen-y-bont yn hapus i gowch chi chwarae'r bel o blaena ni'n hawdd. Da chi'n mynd tu ôl ni. Naw chwaraewr tu ôl i'r bel yma rwan. Yn i gyd yn gweithio yn galad fel hyn. Just un peth dwi'n meddwl, oherwydd cyn y gêm oedd o ddim yn broblem y newidiadau, ond dwi'n teimlo rwan sut mae'r gêm yn mynd. Dwi'n meddwl bod Hwlffordd yn methu Walters yn ganol cae. Dwi'n meddwl bod nhw'n methu i egni fo. Mae'n mynd fyny, mae'n gallu cyrraedd y cwrt cosbi, mae'n sticio i droed i fewn. Bosib iawn fydd hwnna'n un peth fydd Pen-y-bont. Ti'n gwybod be? Na'n neud y flip i'r penderfyniad wrthos dwytha. A tro ma, ella rhoi Bacon ar y cae a Walters i symud fewn i'w safle normal. Wel, yn y 9 gêm oedd Bacon wedi chwarae i Hwlffordd. 7 o'n nhw'n llechen lan. Dei lot. Anos o'n am Bacon heb Mal yn glyfoerion am yma. Rhys. Gyfeiriad Owen Jones o'n cael ei ddal gan Kyle Ludwigson. Siawns yn fanna am yn gosod y bel at Hawkins. Dyma Shepherd wedi gweld bod yna erwa o le gan Rhys a Brusi. Mael Davies dal i dir. Kyle McCarthy. Lle ag amser o bosib i gael y creisiad i fewn. Dewis mynd at Rhys a Brusi. Ti sôn am Mael Davies yn fanna dal i dir. Un arall, manager's dream, fel maen nhw'n dweud, chwarae bob gêm, so bod Mael Davies lawr i 8 munud. Can, Venables, ar wyb i fewn i'r cwr cosbi, Can. Bel y tu hwnt i Owen Pritchard ac Kyle McCarthy.
A'r cliriad hynta'n wastraffus at Mael Davies. Sotliad beiddgar Davies unwaith eto i gyfeiriad Venables a'r peniad. Oedd hi ar y targed, oedd hi'n gyffyrddus i fanot. Wel, na OTJ ddeud do cyn y gêm a maint o bwysig oedd mae Venables yn chwarae fyny y llinell flaen a ymosod i wneud siŵr bod o'n wedi wneud hyn efo. Mae'r amddiffynwyr gan Hwlffordd lot llai mewn taldra. Felly mae'r fantais ganddo fo a mae'n rhedag i mewn. Dim pwer tu ôl i'r peniad. Da ni mewn i'r 10 munud ola o'r hanner cyntaf yma yn Stadiwm Dragon Bet ym Pen-y-bont. Tîm cartra ar y blaen o gol i ddim. Gol Chris Venables. Mond i drydydd gol o'r tymor. Tîm cartra ar y blaen. Dylan Rhys. Di orioed wedi colli yn y Gemau Ail Gyfle Dylan Rhys. Mae wedi chwarae 6 gêm. Mae wedi ennill bob un ohonyn nhw. Mae'r i holi fan hyn. A lwcus beidio bod mwy ar ei holi. Kyle Kennyford. At Owain Jones, mae'n disgyn i Ben Amon. Bach tu ôl y creisiad yn edrych am Hawkins. Mae gen Wood na'r cliriad. A pan ti'n gol i ddim i lawr, mae'r corff ma'n ddeitha chdi ti di blino hefyd. Dyna mae'n helpu. So mae'n rhaid chdi gofyn tho hyn am fwy. Torchi llewis. Dyna be'n rhaid i Hwlffordd wneud wan. Gweld allan y hanner yma. Oes a lethr bach na just fideo bod Pen-y-bont di gael o hanner cyntaf yma. Oes, dwi'n meddwl bod chi'n hawn, Mel. Mae'r ceth yn dod tuag ata ni fama yn dydi. Ond dwi'n meddwl bod o'n ffafrio bod o'n mynd lawr chydig bach ffordd na. Cyfle fan hyn i Hawkins. Hawkins ar y droed chwith! O, draws wyneb y gol. Dan Hawkins, cyfle gorau'r gêm i'r ymwelwyr. Mor agos. Ond wedyn ti'n gofyn lle mae rhywun ar y postyn pella. Dwi'n gwybod mae'n gofyn lot illa i Wilson. Dod lawr yr esgyll yma i fynd i fewn yna. Ond yn siŵr, mae'n rhaid chdi lle mae y chwaraewyr yn dod i fewn ar y postyn pella. Hawkins, gyffyrddiad dim gret illa, cael allan ein draed yn diwad. Dwi'n gweld digon o'r gornel yna. Dwi'n meddwl, ond sy'n neb yn dod i mewn chwaith. Dyna mae'n helpu. Ydych chi'n gyfnod bach mwy addawol i Hwlffordd? Ynde? A da chi'n gwybod pam? Mae Corey Shepherd wedi cyffwrdd y bel mwy yn y 5 munud dwytha. Nath o yn yr 30 dros hanner awr cyn hynna. O'n i'n stryglo wneud y maths o'n amal. Felly mae ddylanwad o mor bwysig i Hwlffordd. O'n i'n siarad efo Dyl cyn y gêm. Un o chwaraewyr gorau y gyngradd. Mae mor syml â hynna. Ond mae'n gorau gweld y bel mwyn dylanwadu. Felly fydden nhw'n gobeithio bod o'n parhau efo hynna. Ash Baker, bel obeithiol i gyfeiriad Ethan Can. Dyma Shepherd. A Billy Borge. Y dibynadwy Billy Borge ond Amon. At Owain Jones. Jones ben efo Kyle Ludwigson a'r drosedd gan Ludwigson. Cic rydd i'r ymwelwyr. Do'n yn cwyno llawar, felly mae rai bod hi'n drosedd, ond o Ronald Dwi'n edrych. Ia, jyst cael ei dynnu drosod yn meddwl do. Owain cael ei gorff rhwg y bel ar amddiffynwr, dyna'r beth pwysig. Cuddiad y bel, mae'n efo. Mae o'n prynu hi pyn bach, ond so fi'n einio'n un peth. Agosau at 5 munud ola. Hanner cyntaf sydd wedi bod yn fywiog. Wel, faint o bwysig ydy'r gwasanaeth yma i fewn, o safon dwi'n sôn am. I fewn i'r cwrs cosbi. Mae'n Kyle Kennyford sydd yn paratoi i gymryd y geicrydd. Mae'r dynion mawr i gyd i fyny o'i nisal y tro. Tan o'r postyn! Dihangfa i Pen-y-bont. Oedd y golwr yn syfrdan, oedd y golwr yn llonydd. Nôl i mewn. Gan Corey Shepherd, mae dal ar dir y chwarae i Owain Jones am ddiffyn Pen-y-bont. Cysgu am chydig y fanna. Ia, wel Hawkins na'n neud yr rhediad na flaen y postyn cyntaf. Mae'n di ymroi iddi, dyna dwi'n neud, pan hanner mynd. Rhaid chdi fynd amdani, nath o fynd a gath o'r cyffyrddiad lleia a'r pwer ar y croesiad. Na ni weld o'r ongl yma lot gwell. Rwan ta. Ti'n gwybod be? Oedd hi ar Baker, dwi'n meddwl. Just oedd hi ar Baker, a mae mor agos, ond croesiad, eich ddim o'r ora, yn amlwg mae Pen-y-bont wedi gadael gormod o gap yn fanna sy'n golygu mae'r isel yn gallu dod ar draws. Digon o bwer arni, wastad yn mynd i achosi problemau yn y tywydd yma. Wel, Dylan Rhys yn ei chanol i'n doedd.
Roedd y pwysau, dwi'n credu, ar Ash Baker i roed y gwiriad na. Ethan Can, cael ei figilio gan Greg Walters, gwaith da gan Walters. Ac unwaith eto. Borge. Svetkovic. Chydig da ni wedi gweld o Alexander Svetkovic. Nathan Wood. Not. Yna'n un uchel yn ytrach ag yn hir. Wood. A Walters unwaith eto Svetkovic i fewn amdani. Kyle Kenniford. A'r cliriad. Borge, dan bwysau gan Amon. Dyma Corey Shepherd. Shepherd! Owain Jones yn ei gosod tu nôl a Dan Hawkins. Hawkins! O'na le gan Rhys a Brusi. Os oedd ei gyffyrddiad yn dda, sa fod i gallu cymryd yr ergyd. Doedd o ddim, oedd o'n styc o dan ei draed. Wedyn, mae rhaid iddo fo fwydo a Brusi. Dwi'n meddwl, os sa fo igon, sa ella Hwlffordd 1 neu 2 fyny, llawn hyder, sa fod i cymryd hwnna fo'i gyffyrddiad cyntaf i wneud y bas, efo'r pwysau perffaith, sa'n neud mwy o le wedyn i Brusi i sgorio i gol neu cael yr ergyd mewn. Gyffyrddiad hyfryd gan Ethan Can, mynd ar bêl heibio i Greg Walters ac yn ennill yr tafliad. Edrych a Corey'n dewis i bas, gret am hynny, Pel yn ôl, gan Owain Jones. Mae yna digonodd o le i Brusi. A fysa fod i'n mynd i pasio hwn efo'i gyffyrddiad cyntaf, syth i Brusi fanna. Felly sy'n gyda fo lot mwy o le ac amser i blesio'r bel na, neu pasio i mewn. Doedd o ddim i wybod, dwi'n meddwl bod angen y cyffyrddiad gan Owain Jones. Mae'n symud i ffwrdd o'r gol, mae jyst yn trio i ora. Dwi'n meddwl fysa'n amddiffynwr wedi cyrraedd honna cyn Abruzzi. Mae nhw'n agasau. Yndi, hon ymhell bell o fod drosodd. A mae'r gol nesaf mor bwysig. Nathan Wood efo'r tafliad. Ethan Can, dan bwysa. A cliriad Ludvigsen yn gry efo Owain Jones, Svetkovic. Casglu'r briwsion yng nghanol y cae yn ennill y tafliad. Dau funud o'r 45 agoriadol sa'r un o'r ddau ymgeleddwr wedi bod ar y cae. Felly go brin y byn amser yn cael ei ychwanegu ar derfyn yr hanner gan Mr John Andrew Jones. Miles Davies a'r trafliad. Can i ddal y bêl i fyny unwaith eto dan bwysa. A mae'n ennill y gig gornel. Gwaith da gan Ethan Can. Dyna mae Can mor dda i wneud. A mae wedi gweithio galad dan o'r cyntaf yma. A mae wedi bod yn bartneriad da. Y perthynas adl fi ddeud efo fo a Chris Venables. Maen nhw'n cynnig rhywbeth gwahanol. Mae'n gyfymdra, mae'n gry, gorfforol, dod ar draws pobl. Ia, mae eisiau 1 gol tan eitho arddediad. Siwr geitho tymor nesaf, ond mae o'n bartnar da i rywun sydd wedi colli yr cyfymdra yna fel Chris Venables, ond mae o'n defnyddio i feddwl a bod yn smart pa bryd mae'n rhedeg i mewn, pa bryd mae'n ddim. Dyfarnwr wedi gweld rhyw chydig o anghytuno Ash Baker yn ei chanol i unwaith eto a Corey Shepherd ac Kyle McCarthy hefyd yn cael rhyw air bach. Da ni yn y funud ola. Owen Pritchard sydd yn mynd i gymryd y gic gornel i Pen-y-bont. Yn dda ond Ifan Not. Cyffyrddus i'r golwr. Dam wedi cael lot i wneud go iawn. Ond mae wedi codi'r bel allan o'r rhwyd unwaith am. Mae nhw'n bel di gyda fo unwaith o taro post. Dylan Rhys, Kyle Kenniford. Dan bwysa gan Owen Pritchard. Owen Pritchard yn dawel effeithiol yng nghanol cae, tydi Owen? Yndi, mae o just tu ôl i Venables a Can. Mae chwaraewr sy'n gallu gwneud dipyn efo'r bel wrth i draed, ond mor weithgar hefyd, ac da ni wedi siarad am Clayton Green, bosib iawn fydden ni'n weld o munud. Wel, fydd hwn ddim yn cario ymlaen, mae'n sicr. Ia, mae'n ysgwyd i ben. I bigwr neu... Ia. No, dwi'n meddwl ar bigwr yn ydi o, Malcolm, mi gafodd o anaf i'r goes y Fae Colwyn yr wythnos dwytha. Mi oedd rhaid iddo fo adael y cae hefo anaf ac mae'n edrych i mi fel na'r un peth unwaith eto. Yr unig reswm mae lawr ydy i roed amser i pwy bynnag sy'n dod ymlaen i lefo. Mae'r ffisio newydd dweud na, di o'n ddim yn cario ymlaen. Mae o.
Mor o brofiad gan y dyn yma, a di hwn ddim ofn sticio'i droed i fewn, pidwch y poeni am hynna. Ond mi gafodd o ergyd i'w ben, ond dwi'n credu na'r goes ydy'r broblem. Jyst yw ben glin i damweiniol, a chwarae teg i Cori Shepherd, mae'n ymddihir o'n syth bin. Felly, Svetkovic yn gadael y cae, ac Clayton Green sydd yn mynd i ddod ymlaen. Ac mor sydyn fydd ymlaen yn gorau mynd i ffwrdd, achos mae bron yn hanner amser. Dwi'n gwybod sut nath Pen-y-bont recriwtio y dyn sy'n newiadol y cae fyna. Oedd o'n pumad haen chwarae'n Sbaen oedd o. A doedd o drosodd felly rhyw asiant yn rhywle. Sgwtiaid Pen-y-bont ym mhob man. Felly, da ni wedi chwarae wrth gwrs y tu hwnt i'r munud ychwanegol, oherwydd yr anaf yna i Alexander Svetkovic. Ydy Svetkovic i ffwrdd a Clayton Green ymlaen. Da ni'n dal i chwarae, da ni wedi chwarae 2 funud dros y 45. Dyma nhw'r 30 llath o'r digwyddiad. Mae rhaid chdi, dim bod fi yn bod yn ferniadol, mae rhaid fod yn agosach i pethau sy'n mynd ymlaen. Jyst yr edrychiad ar yr oriawr ac am hwnni pan ddaw y tafliad mae i mewn gan Kyle McCarthy. Mi fydd Mr John Andrew Jones yn dod ar hanner cyntaf i derfyn. Ia, nid Tony Pennock wrth i fod cael nhw i mewn, ond un ar ei holi. Mae'n wedi cael rhyw hanner cyfleon yn y 10 munud dwytha yma. Mae dal i fod, Pen-y-bont wedi bod yn rheoli'r gêm mwyafrif o'n ni. Mae'r rhaid newid y llif yna yn yr ail hanner. A dyna ni'r chwiban ar yr egwyl. Gôl Chris Venables wedi 9 munud sydd yn gwahanu'r tîma. Mi o 'na gynigion i'r ymwelwyr Cori Shepherd yn i chanol i Rhys Griffiths i fod sgôr ar yr egwyl. Pen-y-bont 1, Hwlffordd 0. Dewch yn ôl ar ôl yr egwyl.
Croeso nôl ato ni, gêm fawr, y gêm i gyrraedd Ewrop, a mae wedi bod yn frwydr a hanner fan hyn. Ym Pen-y-bont, a nhw sydd ar y blaen, Chris Venables, wrth gwrs Chris Venables, mae'n ddadleuol. Yr unig gol sy'n gwahanu y ddau dîm. Hwlffordd wedi dechrau dyn ôl mewn iddi, erbyn diwedd yr hanner cyntaf yna. Ond dyna chi, dyna'r sgôr. A'r tîm cartre yn gobeithio mae away yn Ewrop fyddan nhw ar ôl hyn i gyd. Owain Tudur Jones wedi camu lawr o'r pwynt sylwebu, ail ymuno dyn ni. A dyw'r glaw, mae dal yn glaw yn drwm. Sdim newid y gwbl yn y tywyd. Ond mae'n gêm a hanner fan hyn. Ni'n mynd syth mewn i weld y digwyddiadau. A'r prif ddigwyddiad, wrth gwrs, yw'r gol. Dyna sy'n ennill gemau, wrth gwrs, a Chris Venables. Ond. Mae yna ond, Owain. Mae yna ond i ddechrau, be oedden ni'n drafod cyn y gêm, moment, a Chris Venables sydd wedi troi fyny efo y foment, ond yr onglau da ni'n weld, mae'n cam sefyll. Sam pwynt mynd i fewn iddo fo normodol, mae o'n gangymeriad. Ti jyst yn gweld ar yr ochr fanna, Dylan Rhys, y capten, mae o bron yn stopio, ddylech chi byth stopio na, ond mae o'n meddwl bod hon mor amlwg, mae'n sbio'r draws y llinell ac yn deud, come on, lle mae'r fflag? Achos i ddechrau, ni'n meddwl, mae Abruzzi wedi cael ei fwlio yn fama gen Chris Venables. Mae di deud, oi, fi di'r dadi yn fama, aros di'n fanna, met. A mae hynna'n wir, ond i Abruzzi, mae o di cael ei mewn sefyllfa lle mae'n gadael yr ymysodwr yn cam sefyll. Felly, be da ni'n obeithio rwan ydy bod yna fwy o goliau, un ffordd neu'r llall, fel mae dim honna ydy'r unig foment. Achos i gangymeriad, benderfynu pwy sy'n chwarae'n Ewrop, sy'n yna'n drist. Diddorol clywed chi'n sôn am ambell i dacl yn ystod sylwebaeth. Mae yna un frwydr, dechreuodd, mwy na lai, o'r gic gyntaf, mae Shepherd a Baker wedi bod yn mynd ben. Yndi, a da ni'n gweld yn gynnar yn fama, Baker yn ganol cae yn barod i dderbyn y bêl, ia, a Shepherd reit yn ei wyneb o. Felly mae yna just, ti'n gwybod, mae yna un yn mynd i fewn, ti'n meddwl, oce, mae un yn mynd i fod yn ddifyr, a mae yna i bod yn gystadleuol, a mae hwn yn rhyw 50-50 yn dydi. Di o'n efo 50-50. Ddim o gwbl. Mae o'n deud, oi, dwi ddim yn cymryd dim un cam yn ôl yn fama. A Shepherd, chwarae teg, nôl ar ei draed. Mae'n dacl dda. Da ni'n cwyno, da ni'n deud, ond sbio ar hyn. Mae o'n deud, oi, mae gen i lot o amser, mae 80 munud yn weddill. Dwi'n mynd i anghofio honna. A dyna pam, dwi a Malcs fyny fanna yn sbio ar y ddau yna. Bron yn gobeithio fod y bêl yn mynd yn agos rhwngthyn nhw i weld beth ddigwyddith nesaf. Ti wedi bod yna, ti wedi bod ar ganol y cap a mae tacl fel am i mewn, mae'n gallu gwneud gwahaniaeth. Yndi, ond be nes i deimlodd bod Shepherd nath o adael iddo fo effeithio gêm o, nath o'n gweld y bêl am 20 munud. Felly dwi'n mwyn gwybod os gath o chydig bach o'r red mist yma, lle mae hwn, dwi eisiau dargedu fo. Ac i Pen-y-bont, mae hynna'n berffaith, achos Shepherd ydy'r dyn sy'n gallu rheoli gêm. Mae rhaid iddo fo anghofio am hynna, os mae'r foment yn dod a mae'n gallu cael un yn ôl. Gret, os ddim, chwarae'r gêm. Ac ennill y gêm, a fysa hynna'n blasu'n well na ennill tacl, dwi'n meddwl. Fe allai fod yn fwy na un i ddim. Pen-y-bont i cael sawl cyfle. O, allai dylai fod yn fwy. Ddyliau fod yn ddwy. Ti'n gweld yma, ni'n deud Nathan Wood yn sylwi, dwi'n ebyn Ben y Moon yn fama. Tara, boi. Achos dyma ydy'n nghyfder i yn mynd heibio am ddiffynwyr. Heb sôn am ymysodwr, mae'r croesiad yn un dda, ac yr unig syndod ydy bod Venables yn methu'r targed. Achos mae o di gwneud bywoliaeth ar y lefel yma'n sgorio'r math yna gol. Ac yn fama, am ddiffyn Hwlffordd ar chwal, gormod o fwlch, y bêl yn bownsio, a ti'n gweld fel ymysodwr wedyn. Come on, efo'r cae yn llithrig, a mae Pritchard just iawn yn gwneud bob dim yn iawn. Mae mor agos â hynna i... Sa'r gen ddim drosodd dwy gol i ddim, ond mae hon yn agos i fod yn fynydd i Hwlffordd oro dringo. Mae'r bêl yn taro llaw hefyd, cyn taro'r postyn. Reit, un i ddim i Pen-y-bont fan hyn. Ni'n mynd draw at Sioned nesaf. Ni'n methu cael gêm ôl ar tymor, heb cael sgwrs gyda Mark Jones nag ni. Mae Jonah lawr o'r pwynt sylwebu gyda Sioned. Diolch, Jonah. Diolch, Dylan. Hello, Jonah. I mean, what an intriguing first half of football that was. What did you make of it? Yeah, very tight first half. We thought it was going to be tight, but... You know, the man who comes to the big occasion turned up. Chris Venables, he's had a lean season, 2 goals so far. Who scores the opener in the biggest game of the season? Chris Venables. You know, you could half expect something like that to happen in this game. Chris Venables, the man of the moment so far in this game. But, Jonah, was it offside? What do you think? Looking at it, I think first at time, it's tight, but it could be offside. You know, that's down to the you know, we haven't got VAR. I got Tommy Morgan, and that's no VAR. But... It could have been offside. It looks a little bit offside, to be honest.
Who needs VAR when you've got Tommy Morgan, Jonah? Right, it's been a big, big day for some of the Welsh clubs in the EFL today. Newport County surviving on the final day, beating Barrow by 2-1. Harrogate losing, which meant that Newport stayed up. I mean, it's been such a difficult season for them, but that is great news for the club and for Welsh football. That's the best piece of Welsh football news we've had, in a long time. Cardiff going up, Swansea have had a good season, Wrexham unlucky today, Wrexham will, but they've had a great season. But for Newport to stay in the Football League, it's great for our league as well, because we had a couple of people who have gone to them, Lee Jenkins, James Crow, and I'm really pleased for them. They got Football League to look ahead to next season. Well done, Newport County. Yeah, of course, Lee Jenkins, former Haverfordwest, James Crow, former Pen-y-bont. How important is it, Jonah, that, those players, that they stay in the FL and that they get those experiences, and that it shows that the pathway from the Cymru Prem to that next level is there? Yeah, I think it's absolutely vital that we got a club like Newport County for them to go, and it's great for Newport to take them on, and they really have done well. Will Evans playing today against Cardiff City, another player who's left our league a couple of years ago, so progress, let's hope there's more progress from our league, because at times the football can be special, and that's why they're getting picked up. Now, what about this second half, Jonah? How do you think Haverfordwest can get back into it? Because they had a really strong opening first 5 minutes, but they just look a little lost out there. Yeah, we must remember they've been there and done it before. They've been behind. They were behind last week at Barry. Barry had a great start, could have won the game in the first 20 minutes. But Pennock's a wise character. He's a wise character in the dugout. He won't panic. They're still in the game. They're very much in the game. They hit the post, to get 1-1. So it wouldn't be surprised to see him come back into it. It's anyone's game still. Well, Jonah, we've loved chatting with you. Diolch yn fawr, thank you very much. Amser am e-gwyl fer iawn fan hyn, ond pidwch mynd unrhyw le, achos mae'r ail hanner i ddod ar ôl yr e-gwyl.
Croes yn ôl, eich atgoffa chi, gêm i gyrraedd Ewrop. Mae'n enfawr, a mae Pen-y-bont ar y blaen. Nôl â ni at ein tîm sylwebu. Diolch yn iawn, Dylan. O dyma'r pedwerydd tro ys 2019 i'r ffinal fod rhwng y tîmau sy'n chweched a seithfed. Na'r tîm oedd yn seithfed yn ennill ar bob achlysur. Met yn 2019, Dre Newydd yn 2021 a Hwlffordd yn 2023. Ond fel y gyma pethau, y tîm orffennodd yn chweched sydd ar y blaen. A dim newidiadau yn y naill dîm na'r llall ar y regwyl. Syndod o fyna, Malcolm? Dwi wedi edrych ar y ddwy fainc, ac ar y funud yma, na. Dwi'n meddwl negas Tony Pennickwys a Curo'r ail hanner a codi egni y gêm i'w dîm o, erwydd nad nhw'n dod i fewn i unrhyw fath o rhythm. Owen Jones ddim cael y bêl yn y bocan, yn y bwch na ddigon yn y hanner cyntaf. Ac hefyd, mwy na'n byd, oedd Pen-y-bont mwy cystadleuol na nhw, a fyddi hynna ddim digwydd am 45 munud arall, ne, fydd Pen-y-bont yn mynd i Ewrop, a fydden nhw ddim. Owen Jones yn dod ymlaen fel eilydd yn y gêm yr wythnos dwytha yn erbyn Fae Colwyn. Wedi cychwyn y gêm heddiw yma. Chydig iawn o gyfleoedd mi wedi gael, dyma fo ar y bêl, ceisio canfod Ben Amon. Gosod ti Corey Shepherd. Mentro bell, ac yn yr ymoda, mae'n dal i fwrw glaw. Werth mentro. Wel, da ni wedi weld o sgorio golio pellach ein do. Mi ddeud y gwir, ond mae efo tro dan hon i fi. Dydy bethau ddim yn just yn clicio iddo fo ar y funud yn y gêm yma. Ond gobeithio gael ail hanner gwell. Ia, iawn i gymryd ti ar, sa'n ddim pwysau yna fo. Ben o ddim hollol dros y bêl. I fod mwy efo reolaeth, efo'r pwer trwy gorff, lawr i goes o, trwy droed o, yn taro'r bêl. Yn yr hanner cyntaf mi welson ni Ash Baker a Corey Shepherd yn dod ben fwy nag unwaith. Mae'n debyg bod y ddau yn nhw yn Academi Caerdydd hefo'i gilydd a bod nhw'n ffrindiau mawr. Wel, Tom yn deud y cyfan. Mae OTJ a fi, da ni'n ffrindiau oddi wrth y cae, da ni'n ffrindiau ar ôl y gêm, cyn y gêm. Ond ar y cae, byth. Hei, da ni'n ffrindiau. Associates da ni. Jocia ma, jocia. Tafliad i Pen-y-bont. Mael Davies, dim bris o gwbl ar y capten. Chwarae bob un gêm, cychwyn pob un gêm y tymor hwn, yr unig un i Pen-y-bont. Mae Clayton Green eilydd, jyst cyn yr egwyl yn lle Alexander Setkovic. A gosod o gêm fel hyn dod i pyn o flynyddoedd nôl di torri goes. Don wir. Walters. Oedd hwnna yn drosedd am ryw 10 eiliad. A dwi'n meddwl bod y dyfarnwr yn mynd i roi di. Dwi'n meddwl bod y pedwerydd swyddog di deitho, come on, mae hon yn gic rydd. Ond penderfynu y cywir yn y diwedd, dim ots sut. Wel, Litson ni yn yr hanner cyntaf, mi'n dweud eto, mae'r gôl nesaf yn mynd i fod yn allweddol bwysig. Mae rhywun yn synhwyro bod y rhaid iddi ddod i Hwlffordd. McCarthy. Yn edrych am Amon. Amon dan bwysa, mi o Dylan Rhys i fewn yna, mi oedd Amon yna unwaith eto. Mae nhw'n hawlio bod na gic o'r smotyn. Dyna mae Rhys a Brusi yn hawlio, ond cic o'r smotyn. Na chdi meddwl dyfarnwr. Wel, doedd i ddim, o'n i'n meddwl bod ti'n gic gornel, de. Nath o fethu cyflan yma ni ar Amon. Os mae o'n ennill y peniad, a wedyn mae'r amddiffynwr yn ei benio fo, dwi'n meddwl ddylia bod hi'n gic o'r smotyn. Mae'n gic o'r smotyn. Eto, unwaith mae o'n y bownsio, mae Pen-y-bont mewn trwbl. Mae nhw eisiau reslo, ti'n smio fa yma, wan? Fel mae'n bownsio. Na, dim yn gic o'r smotyn. Nes i exeitio mewn byd fan yna. Sorry. Na, os rhywbeth mi yna... Oedd ddim yn cic gornel chwaith. Na, os rhywbeth o'na wthiad ar Chris Venables gyn Dylan Rhys beth fynnag. Mae hwnna'n ddifyr, y frwydr, a mwn newydd ennill cic rydd ganol cae, mae'r amddiffynwyr yn mynd yn dynach ac yn dynach arno fo. Os ti'n greu yn y cwrt Cosby, look out. Owen Jones sydd i lawr. Dych chi'n edrych ar yr opsiynau ar y fainc. O ran Hwlffordd, mae Panache, Macwyr Amiti, Will Hughes, Iori Humphries, Harry Thomas, maen nhw wedi sgorio'r tymor yma. Ond mae Mainc Pen-y-bont, mae gen nhw Noah Daly, Johan Phillips, Jacob Jones, Clayton Green eisiau di dod i'r maes. Mae Mainc Pen-y-bont yn gryfach sy'n ni'n dadla. Ia, ond sbio wan, mae'n gic gornel,
A diolch ar y cae. Ia, Hwlffordd i lawr i 10 dyn, want a Rhys a Brwsi, droed chwith, yn ei gymannu hon i mewn tuag at y gôl. Amen, sio rhedeg at y postyn Kevin, dan bwysau gan Billy Borge, peniad am ddiffynol. A'r pwysau yn y munud agoriadol, yn y 5 munud agoriadol gan Hwlffordd. A dros y blynyddoedd, mae Borge wedi bod un o'r chwaraewyr na sydd wedi bod yn y garfan. Mae wedi cael ei gemau do. Ond mae wedi bod yma ys blynyddoedd maith. A dal i fod yma. Anta, Jack Wilson, mae gyn o fo dafliad hir. Dyna hi, mae'r bêl yn adlamu yn y cwrt. Ac yn gyffyrddus i gôl Luke Armstrong. Mael Davies. Ethan Can. I fyny efo Kyle McCarthy ac Kyle Kennyford sydd yn ôl. Greg Walters yn aros yn yr amddiffyn oen. Ti wedi sôn falle bys nhw'n newid cael o'i fewn i ganol y cae, ond Tony Pennock, mae rhaid yn hapus efo beth sgynno fo. Ie, mae weld yn hapus efo'r cynllun cyntaf, dydy. A ti'n gwybod, dyn nhw ddim allan o hon. Fel dyn ni newydd sôn, maen nhw wedi dechrau'r ail hanner yn hollol iawn, felly ar hyn o bryd mae o'n trystio'r chwaraewyr ar y system a wedi dechrau fo. Ludwigson, Pritchard, yn ôl at Clayton Green. Ellyn ni'n be oedd hwnna. Ella Walters yn camu mewn i ganol cae fwy i wneud o'n ddyn ychwanegol pan maen nhw efo'r meddiant. Fydyd nhw fynd, fydda nhw fynd rhyw dro, dau yn y cefn. Bydd yr hira arosydd i fel hyn. Yna mi fydd yn rhaid i Hwlffordd fentro. Mae wedi bod yn y sefyllfa eisoes wrth gwrs wythnos dwytha yn y Bari. Sgorio wedi 70 o funudau. Venables dan bwysau gan McCarthy, mi nath o'n dda. Ond Clayton Green. Yr eilydd yn lle Alexander Svetkovic yn nghanol y cae at Nathan Wood. Wood ben efo Jack Wilson. Dal i fwrw glaw yma ym Pen-y-bont. Y Brwsi. Gyfeiriad am Billy Borge wedi methu beniad gafodd o'r floedd, mae rhaid gan y golwr y fanna. Cae di helpu. Cae di helpu gymaint. Oedd o'n teimlo'n anghyffyrddus, dyna ddidau. Ti'n sbio i wyneb, unwaith mae'n gwneud, achos mae'n trio cael rhywbeth ar y peniad a mae'n methu. Ond bydd o'n ddiolchgar iawn o weld y bêl yn bownsio gan llithro'n syth at y gol geidwad. Hawkins. Ludwigson. Yr cliriad. Sy'n digwydd fan hyn. Na chi'n clywed Ddim yn ddyn poblogaidd o gwbl, Mr John Andrew Jones. Ie, tafliad i Pen-y-bont mae ond i roi, felly mae Rwy'n Hwlffordd yn dweud, do na ddim cyffyrddiad. Ie, mae o'n hollol iawn, Tony Pennock. Ond yn edrych ar record benben, mae'r fantau seicolegol yn sicr gan Pen-y-bont. Rhediad o 9 gêm heb golli yn erbyn Hwlffordd. Mae'r ystadegau yn erbyn Hwlffordd. Jack Wilson. Nathan Wood. Mae Nathan Wood yn amddiffynol. Da ni'n meddwl am Nathan Wood fel chwaraewr ymosodol dyran. A ti yn, gwrdd i'n weld, ydy gwyddoedd o'r croesed yma. Ti'n disgwyl mwy gen Wilson. Dwi'n gwybod ddim wedi chwarae lot o bêl-droed, ond fel chwaraewr, gref naturiol ymosodol. McCarthy. Ti'n ollol iawn. Wilson, un erbyn un y salwm. Hip-hop, rownd o fo, croesiad i fewn, ergyd i fewn yn syth. Dwi'n gwybod mae'n cyfeithio mewn chamsar ddod yn ôl i gael y hyden a'n dybengli. Mae allan nes 2 flynadd, cofia. Efo'r ACL. Hirach a fel arfer. Ia, oedd ar ei sodla fanna hefyd yn doedd y bas drwad gan Hawkins. Ond ti fod i gael darlun yn dyben unwaith ti'n cael derbyn y bêl. Ti yn dyben, dwi'n cymryd hwnna. Un yn erbyn un, oedd o'n edrych i fi, oedd o'n gwybod be i wneud, a thani di droi dros ti ta be pa ffordd oedd o'n fynd. Oedd o'n jyst o'n taflu ysgwydd un ffordd i fynd ffordd arall. Venables ar peniad i gôl o wedi 9 munud sy'n gwahanu'r tîm. Mae ras rhwng Owain Jones a Kai Ludwigson. Ac Mael Davies yna yn cynorthwyo hefyd. Mi nathon nhw dda fanna ar bêl hir at Ethan Can.
Shepherd. McCarthy. Owen Pritchard i fewn amdani, ond Hawkins. Pritchard. Mae gafodd o'i dynnu. Trosedd gan Owen Pritchard yn ôl y dyfarnwr. Hwlffordd ar bryd sy'n Chymru ti, wan ta Brusi. Bron bod yr bas wael yna gan Abruzzi angen bod y neges i Hwlffordd. Boys, sam angen panicio. Mae yna lot fawr amser yn weddill yn y gêm. 35 munud a mwy. Sam pwynt panicio yn trio chwilio am y bas wirthiol sydd ddim ymlaen drwy'r amser. A gweld a mwn yn troi rownd a cwyno hefyd. Ti'n fisio dy chwaraewydd bod fel a rwan na. Eiliad mae'n gymryd i sgorio gol, medda rhywun rhyw dro. Venables ceisio i sodlu hi. Oedd Owen Pritchard i fyny yna, dyma Kyle McCarthy. Cam ddealltwriaeth rhwng McCarthy ac Amon. Miles Davies, bach yn hwyr yn fan yna ar Rhys a Brusi. Y tegi a Brusi nath o'n byd ohoni. A rwan mae'r drosedd yn cael ei dyfarnu yn erbyn capten Pen-y-bont. Ia, dyn nhw ddim ar yr un donfedd ar y funud, chwaraewyr Hwlffordd. A Bruce yn cael y nutmeg ar Miles Davies yn fan yna. Ni weld o, jyst camrioli hwnna. Hwna oedd yr gyntaf, de. Oedd hi'n drosedd oedd, ond hon am hynna, nath o jyst dal efo nôl iddo fo, efo'r nutmeg yna. Oedd Miles Davies ddim yn hapus. Ond un o'r chwaraewyr eto, ti'n mynd i dibynnu ar de. Ti'n gwybod beth ti'n cael gyda Miles Davies, mae'n mynd i'r llawn egni i chdi am 90 munud, ta ddim yn mynd i dynnu allan o'n nhw dacl. A ti'n gwybod mae'n gwasanaeth da gyda fo lawr ochr dde yma. Tîm y tymor, uwch gyda'r Cymru. Bydd croesio dofn dod i fewn. Wilson ar ei hôl i. Bydd o gadw'r PêL-DROED y chwarae allan hi. Ia, Miles Davies, swn i feddwl yn bydd. Bydd o'n y mix bydd. Rhaid chdi gysidro. So mae'n mod i gael eto. Cychwyn bob gêm. Just beth yr i wynida ar y cae, dwi'n meddwl mae o. Dwi just yn... un ochr hapus i fi Mael oedd efo ni'n gweithio pan dorodd o'i goes. A i fethu gêm mor fawr a cael cyfa arall. A i feddwl di Pen-y-bont erioed wedi curo y Gemau Ail Gyfle. Ond wedi bod yn Ewrop 2 allan o'r 3 mlynedd dwytha yma. A dyn yma, di gyrru nhw'na. A beth sy'n rhyfeddol ydy, mi o'r ffenol yn Pen-y-bont yn ail y tymor dwytha. Hwlffordd o'r ffenol yn drydydd. Ynde? Ie, ti'n edrych ar y pwyntiau sydd gan y ddau dîm. Oherwydd pres Ewrop, dwi bod tro'n meddwl, ti'n tan gyflawni os na ti'n cystadlu am y 3 ucha yna. Bêl cael ei ddyrau lawr gan Amon. 250,000 o bunnoedd bydd yr enillwyr yn ei dderbyn. 250,000. 280,000 euros. Ia, be dwi'n troi dweud ydy, i dîm de sy'n hanner amser, yn ymarfer 2 waith yr wsos, illa 3 ar y dega. Mi ydych chi cael ei bach mwy o safon i mewn efo pres gynnoch chi. Aros efo'r cyllid, ti'n eisiau mynd yn wirion, ond ti'n eisiau gwneud lles chweith. Be ti'n eisiau gwneud ydy, cryfhau bob blwyddyn, lle fydych chi fod yn gystadleuaeth i giro yw Cyngor Cymru un diwrnod, wedyn gyd i dy bres yn ôl, wedyn gyd i'r les ar dy bres. Les ar dy bres. Armstrong ar geigrydd can i fyny amdani ond Dylan Rhys ar peniad Nathan Wood ar floedd gan Ifan Nott. Ac osau at yr awr. A gol wedi 9 munud sy'n dal i wahanu'r tîmau. Chydig iawn sydd wedi digwydd yn yr ail hanner o ran cyfleoedd. I fi eto, mae'n un i ddim cyffyrddus, dydy Hwlffordd ddim yn gofyn y cwestiynau cywir. Mae'n rhaid nhw fynd newid siap y tîm i fi, cael dyn ychwanegol i fewn i gael cael, just i trio cael ipyn bach o meddiant, rheolaeth ar y gêm, wedyn mynd am y gol. Pa bryd ti'n dechrau risgio? Fel arfer, Malcolm, Tony Pennock yn dod ag Owain Jones ymlaen i'r cae. O gwmpas rwan, dyma Jones yn edrych am Corey Shepherd, ond Davies dan bwysau gan Hawkins. Mal yn neud y wych. I'n sori draed yn un peth o'n nath amddiffyn yn dda. Al i dir. Shepherd, Hawkins. Clayton Green oedd yn ôl.
Tony Pennock yn hawlio bod Pen-y-bont yn gwastraffu amser. Venables. Baker a hwnna allan. Chwarae'n parau, dyma Chris Venables, ond yna le fan hyn i Clayton Green. Mae'n arediad ar yr ochr bella gan Nathan Wood. Ethan Can oedd... Da eto gan y Can fyna. Dal y bel i fyny. Reit i Venables. Caffi ar cliriad. Ia, mae'n gêm fler, dydi. A mae hynna'n siwtio Pen-y-bont. Mae'n mor syml â hynna. Dwi'n gwybod, da ni'n gweld Green yn fanna'n rhoid y bel i ffwrdd y chwilio am y bas. Oce, a fydd hwn yn rhwystredig, oedden ni'n clywed am gweiddi, cadwch y bel. Ond dwi yn meddwl pan mae'r gêm yn mor fler a mor fratiog â hyn, mae'n siwtio Pen-y-bont i'r dim. Achos maen nhw'n dim sydd isio gêm, sydd chydig bach yn, wel, dim rheolaeth i Hwlffordd, dim hif yn ei chwarae nhw. Bydden nhw'n hapus dros ben. Da ni wedi chwarae awr. Pen-y-bont ar y blaen o gol i ddim dros Edward a Ben Amon. Mae di sefyll ar Mael Davies. Dwi'n meddwl bod o'n fwriadol. Dwi'n siŵr os na chwaraewr Pen-y-bont wrthio gilydd yma na. Ella Amwn oedd yn ei chanol, ia, a mae yna chydig bach o dynnu crys, chydig bach o frwydro. Nath o, symud yn ôl nath Amwn, a wedyn nath o landio ar Mael, de. Dwi'n siŵr os o Baker a Davies. Gwneud i weld efo, na. Amwn sydd yn dechrau, dwi'n meddwl, fatha Domino's de, a wedyn ydy'n sefyll arno fo. Ar ei law o, anghyfforddus. Ia, ond yn holl gwbl damweiniol. Mae Baker lawr o'r ei gwrcwd. Tony Pennock oedd hwnna gyda llaw. Ia, mae o reit o dan o'n ni ac yn bloeddio at y dyfarnwr sydd eisiau wedi dangos cerdyn melyn i Tony Pennock yn tymor hwn gyda llaw. O, mae o draw cael gair efo fo. Oh! Tony, I haven't seen him down. If you're doing it now, okay, we'll get it sorted. Okay, we'll have it. Nath o ddeo, ti'n gweithio lawr y de yma. Nath o ddeu, dwi'n mynd i adio hyn i gyd ymlaen, a dyma Tony Pennock yn dweud, I hope so. Wan ta mae Owen Jones yn gadael y cae. Will Hughes. Sgorio un gol yn erbyn Llan Sawel y tymor hwn. Un Cymro Cymraeg yn gadael ac un arall yn dod ymlaen yn ei lefo, felly Will Hughes ymlaen yn lle Owen Jones. Owen Jones ddim di cael y gwasanaeth o safon oedd o'n licio. Mae'n dangos i mi bach o fflachiau yn yr ail hanner. Mae Jacob Jones yn dod ymlaen yn lle Ash Baker. Yn lle Ash Baker i ffwrdd. Ac Jacob Jones ymlaen yn ei lefo. Collad, o TJ? Collad mawr, a dwi'n meddwl pan oedd Baker i lawr, oedden ni gyd yn meddwl ydyn nhw'n trio gwastaffu amser, ond yn amlwg ddim yn iawn. A mi fydd hynna'n golled, a ti'n meddwl dechrau'r gêm, y ddau nath dechrau'r gêm yn ganol cae Pen-y-bont. Maen nhw ddau wedi gorau gadael rwan. Di Hwlffordd yn gallu cymryd mantais o hynna. Ie, Ash Baker ag Alex Svetkovic wedi gorfod gadael oherwydd anafiadau. Wan ta dyma nag 11 in. Croesiad gan Mael Davies! Rydd i gefn o'r Roedd! Y capten yn arwain trwy y siampl! A'i croesiad, a'i ergyd! Diolch bwys gyda fo o gwbl. Ifanot wedi giro. Pen-y-bont 2, Hwlffordd dim. Dim yn hawdd curo nots, de. Da ni wedi gweld hynna dros y wythnosau dwytha. Ond mae'r dyn yma, os yna rhywun yn neud i gol, mae o'n. Mi fi wen ar yngwynaf oherwydd. Dechrau gyntaf, fel hyn mae wedi bod praw ma. Curo'r bel gyntaf, os fedrith nhw, na. Ond mae'r ail bel ganddyn nhw. Rwan ta, be mae'n neud? Ydy hwnna'n bwrpasol? Ydy mae yn y marn ni. Mae'n mynd am hwnna. Dydy ddim yn groesiad i'r postyn bella. Mae'n codi ben, mae'n gweld yr ongl, a mae'n cymanu hi mewn i'r gornel. Clinigol gan fo, ond hefyd gol o safon. Ie, i ddechrau, Walters ag Amwn yn mynd am yr un bel, sydd, ti'n gwybod, mor siomedig o safbwynt Hwlffordd. Walters yn mynd, a maen nhw'n gadael. Mae Mael Davies wedyn fel, be, gen i amser i gymryd cyffyrddiad? Oce, na gymryd yn amser y fama. A ddylia bwyna ddim yn bosib yn y cwrt Cosby. A'i benni fyny fyd i edrych be o'n mynd yn ei nesaf. Dwi'n meddwl mae croesiad o ddi. Be am hynna? Da ni'n anghytuno am y tro cyntaf heddiw, Malcolm. O ti'n edrych ar gêm anghywir. Wel, na i ddyfarnu felly hogia, a dwi'n mynd efo Malcolm. Diolch yn fawr iawn i chdi, Bryn. Wedi weld o eto, ar y cynnig gyda ni, o'n un am efo Owain, ond wedi weld yr ail chwarae. Paid a trio crafu o'n, Bryn, ti wedi gwneud y penderfyniad.
Oedd yr olwg arno fo, oedd o'n gweld I gyfle, a mi gymodd I gyfle hefyd. Mae yna fynydd rwan I Hwlffordd. Wel. Ti'n gwybod os ti'n aros fel hyn a mae Pen-y-bont yn mynd I Ewrop, de? Na i ddeud un peth. Allan o'r 4 tîm yn y Gemau Ail Gyfle, pwy oedd y tîm oedd ac ddim yn meddwl oedd yn mynd? Ie, so ddim yn meiodd y gwbl o bod strwythyr y 12 disglair sydd yn dod I ben hefo'r gêm yma, wrth gwrs, wedi helpu Pen-y-bont. Ond mae yna Gemau Ail Gyfle, cofia, efo'r strwythyr newid. Ych chi eisiau fod yn pedantic? Oedd y gigrydd gafodd I gymryd, dwi'n meddwl, y gwthiad na, 4 llath I fewn I hanner amddiffynol Pen-y-bont. Gath o'i gymryd 4 llath I fewn I hanner ymysodol. O, wel. Ti well na hynna o ti lle. Just deud. Tafliad hir yn eto ar peniad. Mael Davies. Ac ar ôl y gol gyntaf na, lle da ni'n meddwl bod nhw'n cam sefyll, cystol bod nhw wedi cael yr ail. Ia, a dydy Pen-y-bont heb sgorio mwy nag 1 gol ers mis Tachwedd. Am amser I wneud o. Felly cam sefyll a chi crydd o'r lle anghywir. Rhys Griffiths yn cwyno, ond Tony Pennock heb unrhyw amheuaeth yn cwyno. Neith Rhys Griffiths fynd rhywbeth I gwyno, da bryn pen o poeni am hynna. Alla gawn ni wen ar ddiwedd y gêm gyda fo. A sbir sy'n mynd chwarae mynd o dal yn chwarae, dal yn cael beth o lawr, dal. So, mae hynna just yn wych I bob un chwaraewr arall wybod, oce, da ni gyd dal arni, torchi llewis. Hwlffordd yn di newid i'n byd na chdyn, dyn nhw'n trio dim byd gwahanol na chdyn. Oedd un gol I ddim cyffyrddus, a rwan mae'r rhain nhw'n neud rhywbeth wahanol I trio cael un gol. Mae un gol yn newid pethau cofia. Newid dim just y momentum, ond y nyrfau. Ac da ni'n gwybod efo'r rhediad, mae Pen-y-bont wedi bod o dan, dros y misoedd dwytha yma, wneith yr amheuaeth ddod I fewn i'r penna. Sgôr perygla meddwl nhw, ynddo? 2 gol I ddim. Y sgôr perygla. Gair da. Ystwi. Diolch, Malcolm. Bodge. Swn i'n cael Billy Bodge, de, yn yn hym bob diwrnod o'r wythnos. Mae o'n chwaraewr. Diolch yn tynnu sylw to fo'i hun, ond mae'n gwneud gwaith mor effeithiol. Ia, diolch hefyd ddim yn stopio siarad. Ti'n gallu gweld mae'n trefnu. Felly, os mae'n rhywbeth ar goll yn ei gêm o'n dechnegol, mae'n gwneud yn iawn am hynna drwy gyfathrebu a cael bobl o flaen o I wneud I swydd o dipyn haws. Cerdyn melyn y fan hyn I Chris Venables am y dacl ar Rhys Griffiths. Ie, jyst yn gweld yma mae Venables dal yn brwydro ac yn dimau. Mae tacl o tu ôl, bach o siswrn hefyd. Ni'n weld ti'n fama. Tacl llawn. Lle mae'n mynd ar fel ar dyn, ond gath o just cyffyrddiad bach. Cardyn melyn, oedd. Ydy Pen-y-bont di bwlio Hwlffordd allan o'r gêm? Dwi'n licio'r gair, ond sa fi ddweud maen nhw wedi bod yn gystadleuol fwy na Hwlffordd do. Gorfforol, dwi'n meddwl. Jack Wilson. Yn ôl at Corey Shepherd. Shepherd on a chi basta at Dylan Rhys. Mae yna sawl ffordd I ennill gêm o PêL-DROED, cofia. Lle bod chdi'n edrych ar y techneg o gyda Hwlffordd efo'r chwaraewyr gyda ar y cae. Ond os gynnwch chi 10 o chwaraewyr fel Pen-y-bont wedi curo I brwydr bach personol allan yna, ti'n mynd ennill y gêm. 3 chwarter y gêm wedi chwarae. Yn ei heibio hanner ffordd drwy'r ail hanner yma golia. Chris Venables a Mael Davies yn golygu ar hyn o bryd. Mae Pen-y-bont sydd yn ymuno hefo'r seintiau newydd Ceicona a Chanarfon yn cynrychioli uwch gyngrau'r Cymru JD yn Ewrop y tymor nesaf. A'r dorf, a mae'n chwarae teg o styried ar amoda. Mae yna 1,153 o bobl wedi talu ddod I fewn i'r gêm. Can fwyaf nhw yn gefnogwyr Pen-y-bont. Mae nhw sy'n dathlu ar hyn o bryd, ia wir. Clay. Mael Davies.
At Ethan Can. Oedd da gan Kyle McCarthy. Shepherd. Ydych chi ledu'r gwarant. Dim ond Jack Clay sydd yna. I Pen-y-bont. Green. Jacob Jones. Ydych am Chris Venables. Wilson i fyny amdani. Yn gwiroddiad Jacob Jones. Tafliad i Hwlffordd. Ie, poeni llawer am hynna. Jyst penio allan. Allan o'r cae. Jyst neud siŵr bod nhw'n gyntau'r bêl mae Pen-y-bont. Sa chi'n Tony Pennock rwan, sa chi'n dod ar rywun fel Panache, Macwyr Amiti ymlaen, Iori Humphreys yma? Fas gen lot o opsiynau mosodol ar y fainc, nag oes? Wel, mae'n rhaid nhw trio creu rhywbeth gwahanol. Mae yna ddau dri yn y canol yn disgwyl am y croesiad mae'n ennill y geg gornel. Ond sa fi ddim yn dweud bod ar ben ar Hwlffordd chweith oherwydd efo Tony Pennock yn y stafell newid na, maen nhw'n gwybod maen nhw'n gorau neu cant i fewn. Just i ddim di bod ar ei diwrnod, i ddim di bod ar ei gorau fyny rwan. Mae'n 20 munud i fynd, gofia, pethau newid. Wel, all Dan Hawkins effeithio ar bethau fo sy'n cymryd y geg gornel i Hwlffordd in ddofn. Draw mae'n rydd yn y cwrt y cliriad allan gan Kyle Ludwigson. Shepherd. Nôl at McCarthy. Hawkins. A Bruzy. Gwaith campus gan Nathan Wood. Maen nhw'n brysio nhw, maen nhw'n gwrthio nhw, maen nhw'n gorfodi nhw i basio'n sydyn. Ac mae gynnu i sy'n neb yn cymryd cyfrifoldeb allan yna i feddwl, oh, come on, na i am y bel ma'n dipyn a dechrau, sa'n arweinydd yna i Hwlffordd. Mond wrth ochr y cae, mae Tony Pennock yn trio bod. Es i Jacob Jones oedd ymlaen yn lle Ash Baker, mae Jacob Jones wedi mynd i safle wel y cefnachellwr chwith ac Nathan Wood wedi symud i fyny'r ochr yma. Ia, mae gynno Nathan Wood y gallu i chwarae unrhyw asgell. Anyway. Chwaraewr da, chwaraewr clefar. Mae wedi sgorio gol. Mae gynno Clayton Green, does dal i fod yn eista yna. Oes, Clayton Green a Owen Pritchard yng nghanol cae. Ond mae Nathan Wood yn rhyw lechwra yna hefyd, yma fo. Clay, mae fod dan bwysau gan Corey Shepherd. Luke Armstrong y cyffyrddiad. Wedyn Venables i fyny amdani Green. Hynna'n feddiannol i reoli'r bêl yn fan yna Clayton Green. Ydy'r gêm yma wedi achub tymor Rhys Griffiths. I fi, do, oherwydd tan gyflawni. Dwi'n mynd deud iawn, oedden nhw'n neud ar o'r dechrau gath nhw i'r tymor. A ti'n meddwl wedyn, nath nhw golli 2 o chwaraewyr gorau. I glwbiau proffesiynol yn yr pyramid yn Lloegr, a ti'n ei chwarae teg yn nhw bob loc ar dyna ni. Ond mae rhaid chdi ail adeiladu dipyn bach, a mae wedi dibynnu gormod ar ei ffydd gormod un y 2 o chwaraewyr. Mae wedi adael allan yn ddiweddar. A ti'n meddwl chdi dyn, oce, mae wedi gymryd tir newydd, penderfyniadau mawr di wneud, bod yn ddewr i wneud hynny. Cos dwi'n cofio pan nath o i fyny'n 2019 tro cyntaf, oedd Ken Owen a Bodge, oedd yr unig 2 sy'n ar ôl yma yn y garman. Pen-y-bont oedd ar record weitha. O, mae yna gyfle fan hyn, odio. A chdi cic gol. Ond tynnu braich o, tynnu beth yn nhw'n ofyn am. Jack Clay, ynddo. Ie, ti'n iawn, mae'n chydig bach o dynnu Cris. Di croesi ddim yr ora, mae'r cyffyrddiad yma yn hyfryd, a wedyn mae Ben a Moon yn meddwl, dwi'n mewn sefyllfa dda yn fama. Mae yna dynnu, mae'n amddiffyn clyfar y rhywbeth. Mae'n cael ei giro ar yr ochr anghywir, a wedyn just gwneud digon. Yndi, Clay, sy'n neud yna, ond ti'n gwybod beth? Yn y hanner cyntaf nath Chris Venables dangos yn union sut i gael dy gorff ochr yna, sut wedyn i reoli'r bêl a cuddiad y bêl a wedyn sgorio. Chwarter awr, chydig dros chwarter awr o'r 90. Yn weddill Clayton Green yn benderfynol wan ta. Peniad Kyle McCarthy ac Venables. Mae'r Venables ben efo McCarthy ac Chris Venables oedd yn tynnu'n fanna.
Chydig bach o ddigwyddiad rhwng fo a Greg Walters. Ie, mae Walters yn gwybod fo na'r gerdyn melyn hefyd. Ma nhw am drio be bynnag rwan. Just i drio o sy'n o chwaraewyr Pen-y-bont yn mynd i golli penna all gael Hwlffordd nôl yn y gêm. Dylan Rhys. Mae Jack Wilson. Clay unwaith eto yn gryfach o lawer na Will Hughes. Lle mae Hawkins di mynd? Dwi'n edrych ar chwaraewyr sy'n fod i fod yn ddylanwadol a creu argraff i Shepherd. Mae o'n mynd tro bell. A hwnna'n rhyw ergyd, fes o Sais yn deud chi bach o desperation yma. Union be ni'n mynd i ddeud, Bryn, mi oedd o. Mae wedi cael cwpl o hynna rwan, jyst penderfyniadau anghywir. A ti yn disgwyl gwell. Os oes rhywun yn gallu ergydio fod i'r boi, ond ddim o fanna. Bodge. A'r cliriad. Cisio gosod y bel at Venables, ond Jack Wilson oedd yn ôl yn gwneud y gwaith. Mae o di blino. Mae Jack Wilson yn amlwg wedi blino. Shepherd. Wrth gwrs mae'n rhaid i Hwlffordd rwan daflud bob dim ymlaen fydd hynny'n agor bylchan y cefn. Shepherd. A Brusi. Hughes. Cisio gosod y bel am yr ergyd Will Hughes. Yn wyllt dros y trawst. Ie, chwilio am y hanner llath na oedd o. Mi nath o ffendio fo, ond oedd o'n ymestyn wedyn efo'r ergyd. Felly oedd o ddim yn rheoli hi yn iawn. Oedd yn mynd oddi wrth y gol. Na Clay yn dda. I just rhyw fath o bwysau yna fo. Ond mae'n cael hanner llath. Just wedyn. Gormod o bwer. Mynd efo ti blaen y droed yn lle. Just efo trio pasio i fo. Neu crymannu fo ochr efo'r un bwer. Dwi'n well rheolaeth arni. Sean Allen oedd hwnna'n annog i dîm ymlaen. Gol Chris Venables wedi 9 munud. Mael Davies wedi 62 o funudau. Pen-y-bont yn gyffyrddus ar y blaen. Mae Noah Daly yn cnesu o dan ni. Wedi Davies ryngipio. Gyda Nathan Wood. Wood. Ethan Can wedi mynd ar rediad. Greg Walters ar y cliriad amaethyddol, fel sa chi'n disgrifio hwnna. A maen nhw'n gweithio'n galad iddo fo, i Rhys Griffiths. Y tîm i gyd, efo Nathan Wood na ddwy'n y bel a mynd ar rediad bach just i ddeud. Dim seibiant o'n amser i chwaraewyr o'i gwmpas i dîm o. Just mynd i'n ôl i'w safle yn cael ei gwynt. Wel, y prif-sgoriwr sydd yn paratoi i ddod i'r cae, Noah Daly, 11 o goliau'r tymor hwn. Dylan Rhys. Billy Bodge. Mae o mor awdurdodol yn y cefn na. Venables fath o styried y funud i farad o. Da ni'n deall mae Venables sydd yn mynd i adael y cae. Bodge unwaith eto. Wneud Owen Pritchard. Glirio, dyma Shepherd dan bwysau gan Pritchard unwaith eto. Jack Wilson, mae yna le fan hyn. Wilson. Cael rhyddid i gario'r bel, y bel allan at Dylan Rhys. Rhys yn isel! A'r cliriad gan Jack Clay. Allan am gic gornel. Faint o weithio mae Clay wedi bod yn y safle cywir ar yr amser cywir. Pnaw ma. Mae'n wedi darllan y perig. A jyst i gadael i ddyn mynd i'r canol a mynd i fewn i lle mae'r lle i gael y bloc ar y bel. Yr arwydd gan Rhys a Brusi. Peniad da. Mael Davies. Unwaith eto. Wood. Jyst i glirio'r pwysau. McCarthy. Kenniford ar gael, ond Ifan Nott sy'n ei derbyn ni. Mae gennym ni chydig dros 10 munud o'r gêm yn weddill. Dysa gol i Hwlffordd rwan yn golygu 10 munud nerfus iawn i gefnogwyr Pen-y-bont. Bodge. Kenniford ar peniad. Jacob Jones. Mae Dylan Rhys jyst i aros i fyny. Am y tro, beth bynnag o'n i weld, dwi'n siŵr neith o grwydro nôl. Ond da ni wedi cyrraedd yr amser nhw rwan, lle desperate, panic, be bynnag, taflu bob dim, jyst i drio ffeindio gol.
Y Brusi syth i ddwylo Luke Armstrong. A mae Armstrong wedi cael pnawn cymharol gyffyrddus. Distawan, dwi'n just disgwyl mwy gan y Brusi, just i gael y croesiad gwell i mewn efo dim pwysa yna fo. Bêl allan, cyfle felly i Pen-y-bont eilyddio a Chris Venables. Sgoriwr y gôl agoriadol sydd yn gadael y cae. Mae'n eilyddio i Hwlffordd hefyd. Mae Jacob Bacon yn dod i'r cae ac 40 oed. Ydy o'n edrych i chdi bod o'n chwarae i oed? Na chdi, dim pan mae o'n gorffan fel la. A mae yna fwy, na jyst gorffan i'r bêl na. Da ni'n gwybod mae'n mynd i sgorio. Ond y cryfdar corfforol i guddiad y bêl na. Ond wrth yr amddiffynwr a cadw i ben wedyn i neud ti yn y gornel. Da ni wedi gweld Chris Venables am y tro dwytha uwch gyngor Cymru JD o Waint ydyr? Anodd gwybod, mond Chris sy'n gwybod sut mae'n ymarfer, sut mae'r corff yn teimlo. Bosib iawn fe Rhys Griffiths yn dweud, ti'n dod yn rhy agos at fi ar y rhestr prif-sgoriwr yma. Dwi'n rhoi contract newydd i chdi. Dyma Jacob Bacon, yr eilydd i Hwlffordd yn lle Jack Wilson. Jack Wilson, ni oedd o yn amlwg wedi hen flino. Mae o'n bresenoldeb mawr yn y stafell newydd, hefyd cofia. Cynnig gymaint i rei o chwaraewyr ifanc sy'n dod i fewn yma'r fenthyg o glwbiau proffesiynol gan Dydd a Abertawe. Gas newid. Llai na 10 munud o'r 90. Dwi'n mynd dweud bod nhw wedi colli byth. Oherwydd mae'n dal, fel ti'n dweud, 8 munud a hanner a amser ar ôl y 90. Ond dwi yn edrych yn ôl i y tîm blwyddyn dwytha gyda nhw fo'r amddiffynwyr a Sac Jones yn y gol. Mae'n bod gath Fae Gair, dwi'n meddwl, 15-16, Llechan Lan, wedyn Lee Jenkins, mae o'n gapten ar Cas Newydd, Luke Tabon a Jacob Owen yn mynd i Saint-Ynw, felly mae'n amddiffyn i gyd yn mynd. Mae wedi gwneud adeiladu amddiffyn o ddim. Ti'n gweld, dyna be mae Tony Pennant wedi gorfod wneud tymor yma. Dim diffyg parch i'r tîm yma, oedden nhw mwy sefydlog adag hynny. Mael Davies, gwastraffu pob eiliad posib. Ac yn ennill tafliad arall. Os mae'r un orffennydd i Owain, heddiannol i Pen-y-bont? Ar y diwrnod bendant, ti'n gwybod, maen nhw wedi chwarae'r gêm yma ar ei omoda nhw. Nhw sydd rheoli tempo gêm, bach o wasraffu amser, a wedyn just y moment oedden ni'n siarad cyn y gêm, pwy sy'n gallu troi fyny, a Pen-y-bont ydy'r tîm efo'r chwaraewyr yna, sydd wedi ffeindio ffordd i ennill gêm os mae'n aros fel yma. Mae'n mor syml â hynna. Hwlffordd ddim wedi bod digon da ar y diwrnod. A fel oedd o ti di sôn, mae Walters wedi mynd i ganol cae rwan nes i Bacon dod i'r cae. Efalla 10 munud, chwarter awr, 20 munud yr ei hwyr. Dyna di'r teimlad sy'n gen i. Unwaith ti'n mynd ar ei holi o 2 gol i ddim, come on, trio newid rhywbeth a rhoi Walters mewn safle lle mae o'n gryfach, lle mae o a'i bartneriaeth efo Shepherd wedi dylanwadu gem am ddiweddar. Sef licio gwybod statega heddiw de, faint o filltiroedd mae tîm Pen-y-bont wedi redag. Mae'n dweud y pendant mwy na'r Hwlffordd. McCarthy, bêl hir i fewn i'r cwrt edrych am Amon. Jack Clay ar cliriad. Eto. Borge. Kennyford. Walters. Hawkins. Jack Clay oedd yna. Eto. Mae'r bêl wedi bod fatha magnet ag ato dydi. Mae o. Ond mae o wedi dyn mewn safle lle mae wedi darllen y perig, lle mae'r peli'n dod i fewn. Kennyford. Oedd yna grynhoi efalla y gêm i dîm Tony Pennant allan ar ei hunion a da ni yn agosau at y 6 munud ola. Dyna pam mae o'n rwystredig, oherwydd maen nhw'n trio wneud y passes anodd. Cael yr syml yn iawn gyntaf, wedyn tyfu mewn hyder, wedyn trio'r ei anodd. Oeddech chi'n clywed tîm rheoli Pen-y-bont yn dweud, chydig dros 5 munud. Wood.
Rwan ta Bacon. A mae yna Cerdyn yn fan hyn. O, Cerdyn melyn. O'n i'n meddwl am hynny bach bod o'n mynd i'w bocad i ystyn Cerdyn Coch y fanna. Do'n i'n meddwl bod o'n mynd i roi trosedd i ddechrau. Oedd o'n eitha ar y deg, go'n i weld dwan, ond o sgrech am fod yn sicr, go'n i weld pa mor uchel mae'r studs, dilyn drwodd mae o, mae o'n ei ddalo, mae o'n drosedd, mae o'n Cerdyn melyn, syndod bod wedi cymryd amser. Ydy Wood yn cicio'r bel gyntaf a mae o'n mynd trwyddo fo? O, iawn. Oedd hi mwy na Cerdyn melyn? Na, dwi'n meddwl. Oedd yma'n bwrdd pasol, jyst cyrraedd yn anhwyrach na Wood nath o. Ond mae'n un anghyffyrddus, bendant. A sgrech. A eto, redag lawr y cloc, Debryn. Ni fach o ddadla rhwng Nathan Wood a Rhys a Brusi. A'r gwir ydy chwaraewyr mawr Hwlffordd ddim cweit wedi cael i diwrnod gora, i gema gora. Mae pawb di trio'n gael a dyndi, ond os ti eisiau sereni, os ti eisiau gwneud pethau ddigwydd, ti'n sbio ar rhywun fatha Brusi, ti'n sbio ar Shepherd, ti'n sbio ar rhywun fatha Ben-y-bont o Wayne Jones a just ddim cweit di bod i diwrnod nhw. Wel, dwi'n meddwl lle i ddweud efo hyder, fydd na ddim cicio'r smotyn. Hei, ti'n siarad paid a siarad dreifio. Pan ydw dweud hwn? Iawn, Owen Pritchard. Fydd na dipyn amser y cli ychwanegu felly yn bydd. Ie, fi Tony Pennock jyst yn siomedi bod yr ail gol di cael ei sgorio o groesiad. Owain, Tudur Jones. Dim lawr yn yngolwg i, mae rai mi ddeud. Ti well yna. Mae o. Mae rai bod na frys rwan ar Hwlffordd. Mae rhaid i hon fynd yn hir gan McCarthy. Edrych am Will Hughes. Kyle Ludwigson oedd i fewn. Oedd wedi cael gêm effeithiol hefyd, Kyle Ludwigson. Wedi gwneud i swydd yn dawel effeithiol. A Brusi. Bale yn cael ei chlirio. Nôl gan McCarthy. McCarthy. A Brusi. Kyle Kennyford. That's Corey Shepherd. Mae yna le draw ar yr ochr bella gan Hawkins. Ond a Hawkins yn erbyn Wood. Yn ôl i fewn at Shepherd ar croesiad i'r cwrt. Pw oedd yna Billy Borge. Shepherd. Heibio i Nathan Wood ac yn gyffyrddus i Luke Armstrong. A di'r bygythiad ddim di bod yna gan Hwlffordd yn yr ail hanner o gwbl na chdi? Wel, sam safon di bod yna nagos, a ti'n edrych am pobl clefar. Y chwaraewyr sy'n mynd i cynnyrchu'r bas bach ola na'r un anodda, yr un sy'n cyfri, i ddeud rhywun drwan neu fynd drwodd i hynna a sgorio. Dom di digwydd nhw, a rhaid i chwarae teg a clod i Pen-y-bont am hynny. Ffordd maen nhw wedi cael y bwlch a dim roi y cyfla ar amser iddyn nhw ar y bel. Davies yn ei gwylio i'r holl ffordd dan bwysau gan y Brusi. Mae hwnna wedi mynd allan ein gig gol yn ôl y dyfannwr cynorthwyol ar yr ochr bella. Chydig o gramp i'r capten. Math yma o gêm, math yma ganlyniad yn disgwyl, Malcolm? Nes i wneud yn oed cartre neithiwr a edrych ar cefndir bobyn o'r chwaraewyr a bod dim, a'r unig ffordd oedd Pen-y-bont wedi gyro gema os oedden nhw'n mynd i fod fel maen nhw wedi chwarae. Gael nes i ddefnyddio bwlio, bod yn gorfforol cryfach yn gynta'r agwedd penderfynol yma. Hynna yr unig ffordd o'n i'n gweld nhw'n curo, a maen nhw wedi gwneud hynna i'r dim. Ac edrych a, mae'n codi ben, a mae o'n just crymannu o'na i gornel. Do'n yma'n croesiad, dwi'n gwybod. Ti'n brydfeidio weithio o ti, je. Ali amser mae'n gael, nes ti ddeud un? Come on, mae hwnna'n berffaith o gol. Gol y mis, a mis mai. Croesiad y mis. Dwi'n newydd ddewis o, dwi wedi cael neud bris a mai. Do.
Yn sgil beth i ddeud, Malcolm, y clod felly i Rhys Griffiths. Dim cwestiwn, y ffordd mae'n cael ei fewn i penna'r ogia yma. Felly bod y talent, a dim diffyg parc, please, meddwl, cofiwch hyn, dim yna, ond maen nhw'n weithwyr. A mae'n gwybod be mae'n cael gyda nhw. A gyda nhw berthynas da efo gwahaniaeth o chwaraewyr mewn can a Venables. Un yn rhedeg y Sianeli, llall yn glefar, yn dod yn fyrdd ac yn smart a cadw'r bel. A mae hein wrth ei bodd. Maen nhw'n dechrau dathlu. Mae'r daith Ewropeaidd ar fi'n dechrau. O Stadiwm Dragonbet, mae yna 6 munud. 6 munud i Hwlffordd. Wel, greu gwyrth, a bod yn hollol onest. Ydyn nhw'n dathlu'r rhyddian. Yna gan Armstrong, ydy bach yn fler. O'n i'n meddwl bod yn ddod i fi fyna. O, ddim yn bell. Sori. McCarthy. Kenniford. Shepherd. Marmon. Dan bwysau. Hwlffordd, maen nhw ar frys. Mae yna munud o'r 6 wedi mynd. 5 munud. 5 munud sydd yn weddill. I Pen-y-bont ddal i tir. Dylan Rhys. Daly yn ôl yn gwneud y gwaith am ddiffyn. Walters, dim oedi o gwbl bellach. Pen-y-bont fydd yn gwneud yr oedi os gan nhw'r cyfle. A brwsi'r foli draw. Bale yn cael ei chlirio rwan tam yn y gyfle fan hyn. Bale cael ei gosod gan Ethan Can. Honna allan am dafliad. Bacon. Ifan Nott. Bale drodd am hwnna, Rigwari. Bale allan, cyfle felly. Malcolm, pwy ydi ser yn y gêm? Wel, mae wedi chwarae Gymru 17 a mae wedi cael ei ddau gan Caerdydd rhai blynyddoedd yn 22 oed a Jack Clare, y dyn bach ifanc yma, ser yn y gêm praw yma. Wedi edrych ar ôl am hwn i fyny'r llinell faen i Hwlffordd a di bod yn bob un safle cywir lle mae'r croesiadau peryg dod i fewn gan Hwlffordd o'r esgyll. Gwych gan y fo, a'i safle gwarchod o'n y cefn di bod yn dda iawn hefyd. Ac yng nghanol hynna i gyd, mi gafodd Luke Armstrong gerdyn melyn gan Mr John Andrew Jones am wastraffu amser. Billy Borge. Siw bod o'n agos i fod yn ser yn y gêm hefyd, Malcolm. Ond, Jack Clare sy'n ei chael. Dwi wrth y modd erioed efo ymroddiad mae Billy Borge yn reid i'r tîm yma. Mae wedi bod ar y fainc gymaint o weithiau dros y blynyddoedd, ond mae o... Hanner cyfle i Corey Shepherd. Mae'n un o heina lleol wrth i fod bod yn aelod o'r garfa, ac pan mae'n dod i fewn i'r tîm, ti'n cael perfformiad arwrol ganddo fo. A'r person sy'n gyfrifol am kit y tîm ydy tad Billy Borge. Ia wir. Na, da ni jyst gweld cibolwg yma o Gwynaf, Tony Penn ar gyfedd on. Siomedig dros ben, oherwydd un peth pan ti'n chwarae mewn gema mor fawr a hyn, efo cymaint o bres ar ni hefyd, i ddweud gwir, ydy, ti'n mynd adran dyfaru dim. A ti'n eisiau dyfaru mewn blynyddoedd, nes i'w troi fyny i'r gem yna. A mae gennau ofn, mae'r un dîm Tony Penn ar rhedeg allan o stem, ne, dyn nhw ddim just i bod digon da. Ie, un cam yr rhy bell i Hwlffordd yn anffodus. Ac yn colli yn y gema ail gyfle sydd yn brofiad anarferol i dîm Tony Pennock. Ti'n sôn am tîm yn cario'r plan y gêm allan. Mae rhaid i reid y tactega a'r clod yna i Pen-y-bont am gario hynna allan. Dyma nawdd weithiau. Bacon. Mae rhaid i hon fod yn hir. O, pas lac. Wan tam yn y gyfle fan hyn i Nathan Wood.
Clayton Green ar ras o'i blaen o. Beth o weithio? Pan mae'na... Hyn dwi'n dweud am Guardiola ac Arteta, okay? Mae'na broblemau'n digwydd mewn gêm, ac ar y funud mae Guardiola yn mynd i wneud yr solutions i'r broblemau, lle di Arteta ddim, tan mae'r gêm yn mynd ymlaen, mae'n mynd i newid a twigio bethau o gwmpas. A heddiw, dydy Tony Berg ddim wedi medru wneud hynny efo ffordd y system mae Pen-y-bont wedi chwarae. Wrth i bod. E'n ddathlu. Bêl i fyny at Ethan Can. Mildir Fens Kyle McCarthy. Da ni yn y funud ola. Angen rhywbeth special. Yna 2 bêl ar y cae gyda llaw. Ben Amon. No a deilio. Sgiliau da gan y dyfarnwr i gael y bêl yn ôl. Bêl i fyny at Ethan Can. Bediad gan Clayton Green. Ras rhwng Clayton Green. Gyda Jacob Bacon, mae Nathan Wood efo fo. Jacob Jones ar yr ochr bella. Hanner munud, Noah Daly, Owen Pritchard. Mae o di cael gêm dda. Tad, mae wedi. Mae wedi deall i rôl o'n yr ail hanner, mae jyst i eistedd yna, herwydd mae'r ddau chwaraew ganol cae, di mynd ag ato'r cae. Mae o wedi gymryd rôl gwahanol, a mae wedi wneud hynna o dan disgybliaeth o aros yna a stopio'r peli mae'n mynd i fynd i'r blaenwyr Hwlffordd. Eiliada yn unig sydd yn weddill. Ifan Not ar cliriad a Brucey Ludvigsen. Mael Davies, disgyn i Rhys a Brucey. Chwara yn parhau. Y cyfarwyddiadau'n dal i ddod gan Rhys Griffiths. Peniad allan at Corey Shepherd. McCarthy a Brucey. Allo gael y creisiad i fewn. Clayton Green ar cliriad y chwiban ola gan Mr John Andrew Jones. Chwaraewyr, torf, cefnogwyr, tîm reoli Pen-y-bont sy'n dathlu. Doedden nhw'n di ennill gêm ers yr hollt. A pan oedd hi'n cyfri, maen nhw di ennill y 2 ola. Gicia'r sbotyn y Fae Colwyn y penwythnos dwytha. A maen nhw wedi gwneud ti o 2 gôl i ddim. Y penwythnos hwn, Chris Venables wedi 9 munud, Mael Davies wedi 62. Lawr â ni at Sioned sydd efo Rhys Griffiths. Well, Rhys, European football awaits once again for Pen-y-bont. Just sum up your emotions after that. It's what cowboy dreams are made of. So it's been an emotional season for so many individuals within our changing room. Not just me, but lots of different people for different reasons. And the resilience we've shown to come through. And look, I just think from a football perspective, did we deserve to go through? Maybe not. But from a human perspective, we did. Because you've spoken so much about the resilience that your team, that your squad has shown throughout the season, the character to keep going. But in terms of the football, I think today it's fair to say the best team won. I think we exploited them, and they did manage to do it to us. They're a good football inside. Tony's got them really well drilled, and they probably had more possession than us. But Ven has showed his class again. Should be revered across our league. Absolute hero. And obviously Mae'r came up with a stunner as well. I presume he meant it. So, yeah, look, at the end of the day, it was a tight game. We managed to do it, didn't we? Yeah, I'll need to find out from Mae'r if he meant it or not. Look, Rhys, it was 10 years ago you walked through the doors here at this club. The scenes behind you, I think, just says it all in terms of how much it means to the people here. You know, for you personally, the fact that you've got more European football to look forward to now. You know, how much does that mean to you on a personal level? It means an awful lot to me, because I felt this year like that we weren't anywhere near where we should have been. But I have to say a few thank yous just to people who have stood by me personally, genuinely stood by me, and also a thank you to those that have criticised, because you make me laugh a lot and motivate me a little bit. But the strongest part of me is the top 2 inches, and you'll never break me, so there we are. Another planning start? A busy summer ahead? Well, look, yeah, it's difficult. Like, you know,
it's what we want, but it is tough straight away. You're into it, thinking about next season. We've got to sign players, we've got to re-sign players, and it's a difficult thing to plan for. And on top of that, I deserve a break, don't I? You do, Rhys, appreciate your time. Thank you, well done. Llongyfarchiadau mawr I Rhys Griffiths. Dyw'r awyr ddim yn las, so mae yna fwg glas uwch ben Pen-y-bont. Y gleision yn dathlu, mae nhw ar y ffordd I Ewrop. Digon I ddod, digon o ymateb I ddod hefyd. Mae yna gwpan i'w godi. Ni angen gweld hwnna wrth gwrs. Felly dewch chi gyd nôl ato ni ar ôl yr egwyl. Llongyfarchiadau mawr I Pen-y-bont, nhw sydd wedi ennill Rownd Derfynol y Gemau Ail Gyfle ar y ffordd I Ewrop. Mael ar ail. Na ddim yn amdani, sa'n gwybod neb yn poeni am hynny. Pen-y-bont yn hapus ei byd. Fan hyn, wedi ennill yn erbyn Hwlffordd. Dwi ddim yn y diwedd. Oedd hi'n gwbl gyfforddus. A'r tîm oedd methu sgorio, methu ennill, wedi ennill y Gemau Ail Gyfle. Llongyfarchiadau enfawr iddyn nhw. Reit, ni'n mynd I fynd nôl at y tîmau sylwebu nesaf, achos fel o'n i'n gweud cyn yr egwyl, mae yna gwpan i'w godi fan hyn. Nôl at chi gyfellion.
Oes yn wir, diolch yn fawr iawn. Dylan, ac wrth gwrs, mi fydd Pen-y-bont yn chwarae yn rowndiau rhagbrofol cyngrau'r Cyngres Ewropa y tymor nesaf. Mae yna dlws i'w roed iddyn nhw. Mike Jones, llywydd y gymdeithas Pêl-Droed, y cyd-gapteniaid ydy Mael Davies a Owen! A Pen-y-bont sydd yn ennill Rownd Derfynol y Gemau Ail Gyfle ar gyfer tymor 2025 a 2026. Maen nhw ar goll yng nghanol y cefnogwyr. Gret gweld, de. Tro gyntaf oedd nhw gyda a mynd i Ewrop trwy'r Gemau Ail Gyfle, de Bryn. Ac wedi profi pwynt braw ma. Sym rhaid chdi chwarae dda weithiau trwy'r diwedd y tymor, ond dod i'r gemau yma o ddifri, a ti'n gweld hyn. Golia Chris Venables, welwn ni o eto yn yr uwch gyngrair, dyna'r cwestiwn a'r capten Mael Davies. A Pen-y-bont sydd yn mynd â hi o 2 gôl i 0 nôl at y Dylan. Bryn, diolch yn fawr iawn, golygfeydd gwych fan hyn ym Pen-y-bont. Chwarae teg, Owen Jones gyda fi. Sut nath hwnna ddigwydd? Ti'n gwybod beth, nath ni siarad ddim ar yr awyr a sôn am 10 mlynedd yn ôl, Portugal yn ennill yr Euros, a nath nhw'n ennill gêm tan y rownd derfynol. Sydd yn profi, ti'n mynd gorau bod ar dora drwy'r amser i gael llwyddiant. A maen nhw'n rhyw debygrwydd efo Pen-y-bont o'r ffaith, dyn nhw ddim wedi fod ar ei gorau drwy'r tymor, waith ni fod yn onast ddim. A maen nhw wedi cael ambell i ergyd, colli chwaraewyr da mis Ionawr. Ond, pan fod hi'n cyfri, maen nhw wedi troi fyny, a maen nhw wedi dangos y cymeriad nath ni drafod ac yn heiddi ennill heddiw. A falle bod ni'n ei o gweithio, o feddwl o'r frwydr, dim i gyrraedd y Gemau Ail Gyfle, pwy fydd arfantes o chwarae gatre hyn i gyd. Y peth pwysig yw, jyst cyrraedd y Gemau Ail Gyfle, gweld beth sy'n digwydd. Ie, yn union, a ti'n mynd gorau chwarae'r pêl-droed hollol ddelfrydol yma. Maen nhw wedi profi chydig bach o'r ddau yn fama, maen nhw wedi mynd oddi cartre wrth yswytha, Fae Colwyn, lle anodd. Pawb yn meddwl fysa Fae Colwyn yn cael y gorau ohoni o safbwynt yna. Wyrgylch y tymor gwych oedden nhw'n gael, a wedyn maen nhw wedi ffeindio ffordd. A wedyn heddiw, gêm gartra, maen nhw wedi dangos chydig bach mwy yn ymosodol, ond jyst i bod yn gadarn. Hwlffordd ddim wedi cael sniff heddiw. Ti'n gwybod, nath nhw dar y postyn hanner cynta, heblaw am hynna, Pen-y-bont wedi rheoli mewn ffordd chydig bach yn wahanol i'r arfer. Ie, reit mwy o mateb i ddod. Dewch i ni glywed gan un o ser Pen-y-bont, newydd codi'r cwpan, Mael Davies. Ie, mae'r capten Mael Davies gyda fi fan hyn. Reit, Mael, cwestiwn cynta. Cross neu shot yna? Shot trwy'r dydd, fe. Na, o'n i jyst moyn rhaid e mewn lle eitha da. A lwcus i fi eitha mewn, ie. Siarad ni trwy'r gêm, oedd e'n teimlo fel, y 5 munud cynta, Hwlffordd yn trial rheoli'r tempo, ond wedyn ni ar ôl i Chris Venables cael y gôl agoriadol yna, just pa mor anodd ti'n credu wnaethoch chi wneud i dîm Tony Penny? Ie, fi'n credu wnaethon ni fy'n anodd iawn. Fi'n credu perfformiad heddi nath y dangos o'r hen Pen-y-bont. O'n i'n meddwl wnaethon ni dechrau'n eitha da. Yn wedig amser sgorodd Chris y gôl. O'n i'n gwybod wedyn, llech yn lan, byddwn ni yn Ewrop. Ail hanner wedyn, gôl arall a wedd e jyst yn dwbl mantes a ie, mae jyst yn dwrnod anogol. Ie, a Chris Venables wrth gwrs gath y gôl gynta Mael. Just pa mor bwysig mae fe i gael cymeriad fel Chris yn y stafell newid yna, achos fi'n credu, wel, ni ddim cweit yn gwybod fel mae fe dal yn mynd, ond mae fe'n dal i syrenu ar y ca. Mae fe'n syrenu bob wythnos. Mae'r mentali sydd gyda fe yn unbelievable. Sa'n gwybod sut mae fe'n cadw wneud e, ond bob wythnos mae fe'n troi lan, mae fe'n teithio lawr i Pen-y-bont, a chi'n gwybod, mae fe jyst yn role model masif i ni yn yr ystafell newid. O ran ail hanner y tymor, neu'r tymor cyfan, mae gymaint o sôn di bod pa mor anodd mae'r tymor di bod i Pen-y-bont, ond Rhys Griffiths war eto'n gweud faint o gymeriad i chi di gorfod dangos, pa mor browd i ti fel y capten o'r cymeriad yna i chi di dangos ar ffaith nawr bod chi di cyrraedd Ewrop unwaith eto? Ie, prowd iawn o'r boes, chi'n meddwl nath pawb rhoi popeth mas ar y cana. A fi'n credu ni wedi cael Ewrop 3 gwaith mewn 4 blynedd nawr, so ni'n neud yn rhy ffôl, ond ail hanner y tymor, ie, chi'n meddwl, with Griff wastad yn gweud, sy'n ots bod ni'n colli bob gêm, mond i ni ennill y play-offs, bydd ni yn Ewrop, a dyna'n gwmwys beth ni wedi gwneud, so ie, bles iawn. A nawr antur Ewropeaidd arall i edrych mlaen i? Ie, edrych mlaen yn fawr iawn, digon o ddathlu hyn o, a ie, fi'n credu eithaf mlaen ys dillun nawr. Mael, joia, diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Diolch Mael. Gwych gan Mael Davies yn fyna. Mae rai fi ofyn i Owen Jones sy'n bod mewn ambell stafell newid. Os yw'r rheolwr yn gweithio chi, dim ots os chi ddim yn ennill unrhyw gêm, jyst bod chi'n ennill y Gemau Ail Gyfle, yw'ch chwaraewyr yn mynd i gymryd na o ddifri? So nath nhw gymryd hynna'n llythrenol. Mae'n profi bod nhw'n gwrando ar ei rheolwr, bod y parch gan Rhys Griffiths. A mae'n llygad i le, wel mae bob clwb, ti eisiau ennill bob gêm, a ti eisiau chwarae'n dda bob gêm.
ond pan mae'n cyfri, dyna'r unig beth oedd yn bwysig iddyn nhw, a'i ffordd nhw o chwarae. Fysa na'm llawer o dima di gallu gwneud hynna, oherwydd sa'm llawer o dima efo'r math yna o gymeriad, a'r math yna o sgiliau. Felly, chwarae teg iddyn nhw, yn y llyfrau hanes rwan, fi'n eneb ysbio nôl yn dweud, Pen-y-bont sy'n stryglo teg at diwedd y tymor. Na, nhw sydd wedi ennill y Gemau Ail Gyfle. Mwy o ymateb nesa. Ni'n gwybod gan Chris Venables, mlaen i roi hyn yn ei gyd-destun. Mae'n 20 oed, mae'n cael gyrfa ryfeddol. Mae'n cael tymor anodd iawn. 2 gerdyn coch mewn gemau yn olynol. Nath hwnna achosi chwalfa fan hyn. Y reolwr yn feirniadol o'r dyfarnwyr yn cael ei wahardd hefyd. A le mae fe heddi yn sgorio y gol gyntaf yn y gêm sy'n mynd yn o Ewrop. Venables gyda Sioned Dafydd. Well, Chris Venables, that feels like an evening that will live in the memory for a very, very long time. European football once again for Pen-y-bont. Just sum up how you're feeling after that. It's hard to put it into words. Obviously emotional, relieved, and just over the moon, to be honest. Yeah, it's been a tough period of time for us, as results will tell you, but and a tough period for other reasons as well across the course of the season. But yeah, just on cloud 9 now, and right up there with my best moments in football. You got the opening goal of the game. Talk me through it, and I guess how important was it just to stamp your authority early on against Hwlffordd? Yeah, important. We discussed it before, if we can go out and get an early goal and take it to them as such. And obviously we managed to do that. It set us up nicely. But obviously second half we were well aware that we couldn't sit back and invite them on. So obviously the second goal then is massive. Yeah, just really, really pleased that we managed to keep a clean sheet again, which is great. You alluded to it just then, that, by Pen-y-bont standards, it has been a really difficult one for you. Talk to me about Rhys Griffiths, obviously, someone you know very, very well. How crucial has he been, especially in the second half of the season, to get you over the line and to this point? Yeah, he's the person that glues it all together, to be honest. He's the reason I drive 5 hours to training. We've stuck to our processes, and that's because of him. And the other staff, and as I said, it has been a tough period of time, but we've just kept heads down, kept doing what we know will benefit us in the long run, and yeah, there's no doubt about it. Without him, we wouldn't have won today, I don't think. And yeah, as I said, it's a huge influence that he has on the team. So massively grateful for it. The planning will start now for Ewrop, Chris. So we know what's next for Pen-y-bont. Can I ask what's next for you? Not now, no. Not now, that's fair enough. Celebrating tonight? Yeah, we'll celebrate definitely. Chris, well done, congratulations. Thank you. Wel, ddim eisiau trafod y dyfodol yn fyna. Cwestiwn ar gyfer diwrnod arall. Dyna fydd y cwestiynau, a fydd yma ar gyfer yr ymgyrch Ewropeaidd. Wrth i ni weld fwy o goliau Pen-y-bont fan hyn, dewch i ni weld sut maen nhw wedi gwneud hyn. Dyma'r ail un yn hedfan mewn, ni'n mynd i gweld hwn yn barod, ond gol Mael Davies yn hedfan mewn, felly dyma'r eiliad. A chi'n gwybod, Hwlffordd ddim wedi cynnig llawer pan math i'n ddwy. A dyna ni. Ia, i fod yn gwbl onas, os na bod yna rhywbeth rhyfeddol yn mynd i ddigwydd, a fel oedden ni'n sôn y Sylwebaeth, mae'n groesiad y hanner. Mae geiriau Mael Davies, dwi'n meddwl bod o'n cyfaddau hun. Mae croesiad o iddi, a dwi'n hapus am hynna, achos mae'n golygu bod fi'n gywir a Malcolm Allen yn anghywir eto. Ond di o ddim ots. Yn amddiffynol Hwlffordd, siomedig, 2-1 yn mynd am yr un bel. Gadael Mael Davies, mae'n cerio le yn y cwrs Cosby, felly mae o'n meddwl, na i gymryd yn amser o fanna, a dwi'n gallu pick on spot. Felly, y gol nath just olygu oedd Pen-y-bont yn gallu amddiffyn yn fwy fydd, oedd Hwlffordd byth yn mynd i sgorio heddiw, byth. Dewch ni glywed gan i rheolwr nhw nesa. Siw bod yn siomedig, am ystod yn nhw'r bonheddig. Be bydd fe wedi am y gol gyntaf na sgwni? Tony Penna gyda Sioned. Well, Tony, it's the game that nobody wants to lose. After those 90 minutes, just sum up your emotions and your reflections on that game. Yeah, it's probably our most poor performance since the turn of the season, really. But we knew it was going to be tough. Pen-y-bont, very good side. Congratulations to them. That's their third European qualification in 4 years. So, they've been consistent and are thereabouts all the time. So we've got to give them credit first and foremost to Rhys and his squad. We just didn't get going today. I thought we started okay, and then. I don't want to go on about decisions, but the goal's offside, and I can't understand why the linesman's on that side of the pitch and he can't see it. But what did we didn't really threaten. We hit the post in we first half from a cross, but then we huffed and puffed, but just couldn't get into the game really. Yeah, in terms of that
first goal, I guess, to concede it so early on as well. You just alluded to the decision there as well. Why do you think you couldn't maybe quite get back into the game and with that same tempo that you had early on? I'm not sure, honestly, whether it's one game that's caught up with us now. You know, we only had a short break in the summer because of the playoff situation last year, but in all fairness, the boys have been fantastic. I can't fault them. You know, I keep saying we were bottom of the league in October. Loads of people wrote us off this year. We lost players in the summer, and all I heard was you didn't replace him, you never replaced him. But we just got to a playoff final, or third final in 4 years, so we haven't done too much wrong really to get where we are. Yes, we're disappointed, but there's always a winner, there's always a loser. Unfortunately, we've come on the other side today, but we'll have a break now in the summer. I've been busy recruiting for the last 3 months, really, with us going hybrid next season. So it's exciting times for the club. It would have been nice to start the summer off with a European trip, but it's not to be. But there's a lot of boys in that room who will be with us next season, and as well as you learn from the experience of winning, you learn from losing as well. And it's not a taste that we want to repeat, and we want to give a better account of ourselves in the league next season. It's a new league, a lot different to what it was this year. So we look forward to coming back in June. Yeah, so it sounds like there's some exciting changes coming for Haverfordwest, but you also alluded to it. The Cymru Premier is going to look completely different next season, isn't it? How much are you looking forward to preparing and to the challenge of a 16-team league? Yeah, I'm looking forward to some new clubs, some clubs I'm well aware of, and got a lot of friends at Trevelyan and Ammanford as well. So it's going to be a change and a refreshing change. I think it needed it. So it'd be nice just to play each other twice instead of probably 4 or 5 times. But listen, like I said, we'll have a break now. I'll be busy for the next few weeks, but it's time for everybody to have a rest because it has been a long season, and we'll just look forward to coming back and having another crack at it next year. Appreciate your time, Tony. Diolch. Thank you. Wastad yn bleser clywed gan Tony Pennock chwarae teg. Ni weld cyfleoedd Hwlffordd, dim llawer ohonyn nhw. Diwedd y hanner cynta, na hefyd ofyn am Tony Pennock. Ennill neu colli, mae fe wastad eitha trad ar y ddeiar, yn dywe? Ie, fydd o'n siomedig. Mae'r cyfnodau yma, tuag at diwedd yr hanner cynta, oedd yr unig ffordd neu'r unig amser oedd nhw'n edrych yn fygythiol. A ti'n gwybod, taro'r postyn yn anlwcus, heblaw am hynna, dyna pan mae o mor siomedig. Oedd o'n disgwyl gweld I dîm yn troi fyny. A dwi'n licio'r ffaith mae o'n gwerthfawrogi. Nath nhw'n strygl ar ddechrau'r tymor. Nath nhw'n ffeindio'n anodd. Maen nhw wedi ffeindio ffordd o ddod I fewn I heddiw. Bron fel ffefrynnau. Nhw oedd y tîm o'n i'n teimlo efo'r chwaraewyr. Fydd o jyst yn siomedig dros ben bod nhw heb droi fyny heddiw. Ydy'r tywydd I cael effaith. Oedden nhw'n orhyderus yn meddwl bod Pen-y-bont ddim yn gret. Dwi'n gwybod beth ddigwyddodd ar y diwrnod. Ond ddylia bod yn falch o'i hun a'i dîm, ac dwi'n siŵr fydden nhw'n gryfach tymor nesaf. Pawb angen gorffwys, dwi'n cofio Sgorio yn teimlo fel yna hefyd, angen gorffwys. Ni bron yna o ran y gêm ola y tymor. Mae Cymru chwarae mis nesaf gyda llaw, felly fyddwn ni'n nôl cyn bo hir hefyd. Fi eisiau holi cwpl o bethau wrth Owain. Na I holi am y gyngrair ar ei newydd wedd ar ôl enwi'r enillwyr tymor ma'r Seintiau Newydd, Caernarfon, Cwpan Cymru, y Bari fan hyn, Cwpan y gyngrair, a nawr Pen-y-bont, nhw sy'n cynrychioli y gyngrair yma yn Ewrop. Ie, gret. Enillwyr gwahanol sydd wastad yn neis I weld. A dwi llawn edmygedd y parch I be mae'r Seintiau Newydd yn neud. Pan maen nhw'n ennill y treble bob blwyddyn, mae'n boring. Ti'n gwybod, dyna di'r gwir. O le dwi'n gallu ennill y Gemau Ail Gyfle hefyd. Mae hynna mor wir. Felly gret gweld yr amrywiaeth yna. Ac cyffroes o'n I weld os a un o'r tîmau fydd yn chwarae'n Ewrop tymor nesaf yn gallu camu fyny. Fel nath y Seintiau cwbl o flynyddoedd yn ôl a deud, na, da ni'n gallu mynd ymhellach. Gawn ni weld. 16 clwb tymor nesaf, gwahanol, cyffroes, gawn ni weld sy'n reithi. Mi fydd yna gyffro, mi fydd yna sylw sydd yn beth da. Dwi ddim yn siŵr, I fod yn onest. Dwi'n meddwl tymor hir, gawn ni weld. A mae hynna'n dod o brofiad personol di bod yn y gyngrair efo 18 neu 20 tîm pan ma'n i'n chwarae. A doedd o ddim yn gystadleuol. Y bwlch rhwng y brig a'r gwylod yn mynd I fod yn ei mawr. Yn ormod. A wedyn y tîmad ar y gwylod o gwmpas dolyg, oedden nhw'n rhoi ffidil yn y to, give up bach. A wedyn hanner ola'r tymor ddim yn gret. Felly dwi'n siŵr fydd yn wahanol, dwi'n siŵr fydd yna llawn cyffro, a mi fydd yna Gemau Ail Gyfle. A fydden ni mewn sefyllfaoedd fel yma, lle mae yna rhywbeth yn y fantol reit yn diwedd. Waeth I ni fod yn gyffroes ddim, do. Wel, yn union, a mae'n teimlo fel bod y gyngrair ar ryw, dim trobwynt, ond cyfnod bach cyffroes. Mae pawb eisiau newid ydi. Dwi'n meddwl bod hynna'n wir yn y byd pêl-droed. Byd gwleidyddol, mae'n etholiad wythnos yma. Yndi, mae pawb eisiau rheolwyr newydd, chwaraewyr newydd drwy'r amser. Weithiau mae'r newid yn beth da.
ac fyddwn ni'n gobeithio bod hyn yn gweithio a bod ni llawn cyffran flynyddoedd i ddod. Hyfryd. Wel, diolch am y cwmni heddi a trwy gydol y tymor Owain. Diolch yn fawr iawn am hynny. Diolch i chi'n fod gyda ni hefyd. Chymod be, diolch i criw Sgorio hefyd. Dim jyst y wynebau chi'n gweld, yr lleisiau chi'n clywed, ond pawb y cynhyrchwyr, ymchwilwyr, pawb sy'n tu ôl y llenni, y camerau, y boes sain, y boes sy'n gosod y ceble. Bydden ni ddim bydden ni'n gobeith dyn ni yn y glaw hebddyn nhw. Welwn i chi cyn bo hir. Llongyfarchiadau mawr i Ben-y-bont. Ta-ra.